Sou, wann Der wëllt, da géife mer ufänken. Da begréissen ech Iech ganz häerzlech fir d'Gemengerotssëtzung haut den Owend. An da komme mer gläich zum éischte Punkt, dat ass Office social Iechternach, Rouspert-Mompech. An do sinn ech frou, d'Presidentin, déi nei Presidentin vum Office social Iechternach, Rouspert-Mompech ze begréissen, d'Malou Hartmann, wat dann och giff dann duerch déi éischt zwee Punkte féieren. Malou, du hues d'Wuert. Jo, mir hunn zwee Delegéierten, déi mussen ersat ginn. Dat ass engersäits d'Nicole Schmit an anerersäits d'Josée Dieschbourg, déi e Mandat iwwerholl hunn, wat elo schonn erëm ausleeft. An dofir hu si hir Demande nei misste stellen. An ech wier frou, wa se, wann Der eis déi erëm géift an de Conseil wielen, well ech wëll effektiv och dem ganze Conseil mol hei Merci soen. Mir hunn wierklech eng ganz effikass Equipe a speziell och d'Nicole Schmit an de Jean-Claude Garlinskas maache ganz vill Aarbecht, och wat d'Personal ubelaangt. A mir schaffen wierklech zu 8 och immens gutt zesummen. Dofir hinnen en décke Merci a Merci, dat Der se dann erëm an de Conseil stëmmt. Waart of, waart of. Dann déi zwee, mir kënnen déi mateneen ofstëmmen, ne Claude? Ah, okay. Jo, jo, jo. Claude, Claude, mir kënnen se zesummen stëmmen, oder wëlls de eenzel? Hues de se léiwer eenzel? Léiwer eenzel. Eenzel ass ëmmer richteg, jo. Okay, dann, sorry, dann stëmme mer fir d'éischt emol eng Kéier d'Madame Josée Dieschbourg. Wien ass mat d'accord, fir d'Mandat ze verlängeren? Dat ass unanime, merci. An dann den zweete Vott, d'Nicole Schmit. Wien ass domat d'accord, d'Mandat ze verlängeren? Och dat ass unanime. Merci. Da kriss de d'Wuert fir den zweete Punkt nach. Majo dann, merci. Voilà, den zweete Punkt ass d'Approbatioun vun engem Posten, vun enger Kreatioun vun engem Posten. Ech géif Iech am Fong geholl wëlle soen, dat dee Posten an eisen Aen, also am Ae vum ganze CA an och natierlech mat de Gemengeresponsabelen zesummen, ganz wichteg fir eis ass, fir an zwar, ech soen Iech e puer Saachen, et geet ëm e gudde Fonctionnement vum OSER. Mir wëllen eis méi professionell opstellen, well et och ëmmer méi komplex gëtt, déi ganz elo Aufgaben, déi déi mer am Office social hunn. Et geet och drëms, fir d'Tâchen, d'Koordinatioun an d'Kooperatioun ze optimiséieren, well d'ARISen, dat sinn d'Agents régionaux d'inclusion sociale, déi gehéiere jo och derzou. Dat heescht, mir hunn eng, eng, eng Equipe vu siwe Leit aktuell. Dann geet et och drëms, fir de Service vum Logement social opzebauen fir déi zwou Gemengen. An do hat ech och mam, souwuel mam Ricardo wéi och mam Stéphanie Weydert scho rieds driwwer. Also den, och d'Rouspert-Mompech si ganz drun interesséiert, dat dat eppes ass, wat op dem, an dem Office social géif zentraliséiert ginn, fir dann och no bei eisen Assistenten ze sinn. Voilà, an dann awer och eppes, wat net, net, net falsch ass, Et geet och drëm, de President ze entlaaschten, well déi Charge ass mëttlerweil, geet mëttlerweil wäit iwwert dat eraus, wat de Benevolat eigentlech dofir hiergëtt. Also ech, dat ass eppes, wat meng Virgängerin och scho gesot huet, an ech kann dat nëmmen ënnersträichen, dat effektiv mat dem Gesetz, mat dem neie Gesetz vun der, vun der Aide sociale do ganz vill op Presidenten zréckgefall ass, wat mer elo domadder mat engem Chargé de direction och e bësse kéinten e bëssen an de Grëff kréien. Voilà. Jo, ech wollt dat just nach ergänzen, wat s de gesot hues. Ech mengen, dat ass och e bëssen en als Bindeglied bëschen tëschent der Administratioun an eben den Assistants socialen ze maachen. A well mer och nach plus nach zwee Patronen hunn, déi ech mierke, Office social, da sinn och anerer sinn eben iwwer Das Croix-Rouge agestallt an dann ass flott, jo, an dat ass eben, dann ass eben flott, wann s de de Chargé de direction in-house hues, deen eben de ganze Betrib kennt an einfach d'Koordinatioun einfach mécht an einfach carrément d'Bindeglied tëschent deene Leit, déi um Terrain sinn an Conseil d'administration einfach. Dat ass ganz kloer. Dat war an der Vergaangenheet extrem ustrengend, ne, an do hate mer eben eng Presidentin, déi vum Fach war an déi sech ganz, ganz vill perséinlech och engagéiert huet a mir wëllen, Dat eigentlech vermeiden, datt de President sech esou staark intensiv, also zäitlech muss doranner investéieren, well dat ass, dat ass net gesond an dat ass och quasi onméiglech. An de Service ass ze vill wichteg, fir, fir, fir dat, ja, esou auf Geratewohl ze maachen. Dat ass scheint, an dat hat mer och mat, wéi gesot, mam Schäfferot vu Rouspert-Mompech ofgeschwat an dat hate mer scho laang, déi Diskussioun, mä mir hunn et just nach net gemaach. An do sinn ech frou, datt mer elo endlech zu deem, zu deem dote Schrëtt komm sinn, datt mer elo wierklech dat, dann offizialiséieren an och versichen e richtege Profil ze sichen, fir déi doten Aarbecht ze maachen. Jo, Carole. Jo, Merci Malou fir deng Explikatiounen. Ech mengen, du hues et gesot, dat ass net falsch fir sech ze professionaliséieren. Et ass e ganz wichtegen Dossier, Volet fir Iechternach. Ech mengen, mir wëssen alleguerten, dass genuch Aarbecht do ass a fir sech do d'Koordinatioun an eben och d'Professionalisatioun an och, dass dat alles richteg gemaach gëtt, du hues gesot, fir de Presidentin dann ze entlaaschten. Ech mengen, do gëtt Hand an Hand geschafft an dass déi Kommunikatioun och mat der Gemeng richteg leeft, ass jo am Sënn natierlech och vun der Gemeng an dofir vun eis aus natierlech do si mer do ganz frou, dass op dee Wee gaange gëtt. An dann, wéi s de dann elo erkläert hues, jo och Rouspert-Mompech, si si jo och da positiv dozou agestallt, soudass do an eisen Aen dat de richtege Wee ass. Merci. Gutt, dann ginn ech, wëlls du eppes soen, Marcel? Okay. Ech soen och Merci am Numm vun der DP fir deen detailléierte Rapport an deng neier Missioun elo och. An ech mengen, déi Décisioun do, fir en neie Chargé de direction do anzestellen, déi kënne mer nëmmen ënnerstëtzen. An den Office social wäert ëmmer nach méi eng wichteg Roll, net nëmmen hei an Iechternach oder Rouspert-Mompech, mee ech mengen och landeswäit spillen. Dat ass natierlech eiser Situatioun bedéngt. An ëmmer méi Leit beusprochen Är Hëllef, Är Ënnerstëtzung, och Är administrativ Ënnerstëtzung, well se ebe léng net eens ginn och. An dofir géing ech och mengen, datt mer bis elo nach net um Enn vum Tunnel hei ukomme sinn. An dofir begréisse mer och als DP dëse Schrëtt an eng bësse méi professionell Richtung. Merci. Ok, da giff ech den Chargé de direction A2, wou et geet, deen dee Posten zum zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Merci. Unanime. Dann kënnt Dir ee sichen. An da komme mer zum drëtte Punkt, dat ass de Budget rectifié 2022 an de Budget initial 2023. Voilà, jo, do ginn ech dann eigentlech just op den Tableau oder op d'Tableaux récapitulatifen an. Dat heescht, d'Recetten an d'Dépensen, déi gläiche sech aus. Mir hunn nach e Boni vun 2020, 21, pardon, an dee bleift dann och an dem, an der Keess an domadder ass den 22, de Budget 22 gemengt, de Rectifié. deen Der elo nach extra musst, oder déi zwee zesummen, voilà, fir de Budget, also fir de Budget vum Exercice 23 ass et dat selwecht. Mir hunn 1,7 Milliounen 71.590 am Service ordinaire, déi mer erakréien an déi mer och erëm ausginn. Mir hunn nach e klenge Service extraordinaire, dat huet eppes, dat hunn ech virdrun nogekuckt, mat der, mat deene 5 Euro ze dinn, déi pro Habitant elo mussen ëmmer nach ugepasst ginn, well mer jo, well meeschtens jo ëmmer nach méi Leit kommen. Do ass et dee selwechte Boni, dee mer iwwerhuelen, soudatt mer dann e Boni definitiv dann hätte vun 29.205,39. Merci Malou. Ginn et nach Froen zu, sief et Budget rectifié oder initial? Wann net, da géif ech zwee Votte froen. Den éischte Vott, Sidd Der mat den Zuele vum Budget rectifié 2022 averstanen? Wien ass mat averstanen? Dat ass unanime. Merci. An dann de Budget initial 2023. Wien ass mat deenen Zuelen averstanen? Och unanime. Dann hues de gutt geschafft. Dann kanns de. Ah jo, Jean-Claude, jo gären. Deen neie Chargé de direction, ass dee scho virgesinn an deem Budget do dran? Jo, deen ass op der Säit, ech hu mer et hei agezeechent, vum 23 op der Säit 14, well et ass eng eng Pai, déi ganz vun de Gemengen iwwerholl gëtt. Dat heescht, et ass en honnertprozenteg, eng Rémunération honnertprozenteg, déi vun de Gemengen iwwerholl gëtt. An dann, also et sinn 120.000 Euro virgesinn an et sinn och nach fir elo d'Charges sociales sinn och, also patronal sinn och nach eng Kéier 16.000 virgesinn. Also dat geet an d'Richtung vum A2 respektiv vum C6 an dem SAS-Conventioun. Also mir hunn déi zwou Méiglechkeete fir anzestellen. Ok, Merci Manu. Jo, da soen ech och Merci fir Är Ënnerstëtzung. Ganz gären. An da sees och denge Leit alleguerten e ganz grousse Merci vum ganze Gemengerot. Fir déi ganz wäertvoll Aarbecht, déi se d'ganz Joer gemaach hunn. Huelen ech gäre mat. Merci. Absolut, dat muss een, dat seet een net oft genuch. Mir hunn och net oft genuch mat hinnen ze dinn. An mir haten och gesot, de Jean, de Ricardo hat gesot, géif se vläicht eng Kéier laanschtkommen, eng Kéier e bëssen d'Aarbecht e bëssen presentéieren, eng Kéier, wa mer eng Kéier Gemengerot, wou mer net grad esou vill hunn, fir och e bëssen d'Zuelen ze weisen a a wéi a wéi vill Fäll an esou weider. Dat kréie mer ëmmer vun der Croix-Rouge, déi hëllefen eis dobäi an dat kann een dann eng Kéier Also d'Statistike sinn normalerweis am Fréijoer ginn déi fäerdeg, also vun der Aide sociale gi vun der Croix-Rouge fäerdeg gemat. An da géif ech wierklech proposéieren, datt mer wierklech de ganze Conseil an och Rouspert-Mompech invitéieren, well da kritt ee wierklech eng ganz gutt Idee, wat wierklech geschafft gëtt um Terrain. Dat vläicht enger Aarbechtssëtzung, well jo awer vläicht och zum Deel och delikat Froe kommen an da kann een nämlech wierklech méi transparent kucken, wat um Terrain geleescht gëtt. Genau. Gären. Villmools Merci nach eng Kéier. Jo, merci och. Äddi. Jo, äddi. Merci. Dann komme mer bei de Punkt 2, Hospice civil. Jean-Claude, da ginn ech dir do d'Wuert. Wéi mer hei de Budget vum Hospice, de Budget prévisionnel vum nächste Joer schonn um Dësch haten hei, do hutt Der scho gesinn, datt mer am eng signifikativ Recette hätten am Hospice d'nächst Joer. An effektiv ass et esou, datt den Hospice der de Camping, Camping, deen dem Camping officiel, deen Terrain, deen dem Hospice gehéiert, datt deen der Gemeng dee verkeeft, verkeeft an iwwer Tranchen, déi iwwer 3 Joer bezuelt ginn. Firwat verkeeft den Hospice der Gemeng den, de Camping? Gehéiert am Fong dann zu eisem Patrimoine, dee mer nach hunn. Mir hu Patrimoine hei zu Iechternach, de Camping, mir hu Patrimoine zu Bech a mir hu Patrimoine op. Jo, jo, deelt dat roueg aus. Jo, jo, deelt dat roueg aus. Bon, et geet ëm den Nei, ëm d'Vergréisserung vum Spidol, ëm den Neibau. Dir wësst, dat ass e Projet, dee scho laang schleeft. 2008 hu mer domadden ugefaangen. D'Spidol, wéi et elo fonctionnéiert, dat fonctionnéiert am, oder ech soen nach ëmmer Spidol, mä den Hospice fonctionnéiert als Centre intégré Am am ale Spidol, aalt Spidol, wat während dem Éischte Weltkrich gebaut ginn ass a wat an den nonzeger Joere komplett renovéiert ginn ass. Dat heescht, mir hu 47 Zëmmeren. Mir hate vrun zwee Joer hate mer nach deelweis duebel Zëmmeren, hu mer awer ofgeschaaft, well dat eppes ass, wat wat jo net méi zäitgeméiss ass. Dat heescht, esou datt mer mat 47 Pensionnairen dréinen. Bon, 47 Pensionnairen fir esou eng Institutioun, dat kënn net rentabel sinn. An Dir gesitt, datt mer am Fong geholl all Joers en Defizit ronn vun enger hallwer Millioun matschleefen. D'Idee war elo am Fong geholl, dat Haus dann méi grouss ze maachen. An au départ, 2008, do hu mer nach méi kleng gesinn, well do hu mer 2009 vun der Madame Jacobs d'Zouso kritt fir 40 zousätzlech Better, déi si eis zu 70 Prozent giffe subsidiéieren. Bon, du koum d'Wirtschaftskris, do derno hu mer erëm ugefaangen ze plangen an de Plang, wéi en elo do steet a wou mer och den Accord hu vun der Madame Cahen, deen hu mer 2014 kritt, dat ass fir eng Annex ze maache mat 52 Zëmmeren. Bon, de Problem ass elo, dat heescht, mir hunn en aalt Gebai a mir maachen eng nei Annex, déi net einfach op d'gring Wiss kënnt. An do muss een dann an de Kellere muss een d'Verbindung maachen zwëschent dem, zwëschent deenen zwéin Haiser. D'Kichen notamment, déi bleift am Albau. Den, d'Heizung also deelweis och. Problem vum Denkmalschutz. De fin mot ass, datt eise Budget, wann een elo kuckt fir den Ausbau vum Spidol, mir sinn elo de Moment schonn, also mir waren elo e bëssen hannendra gelenkt ginn, well den, den Terrain, de Goart vum Spidol, wou mer dra bauen, deen huet missten ëmklasséiert ginn. Dovun hu mer vun deem neie PAG profitéiert. An de Budget fir, Dir hutt dat elo virleien, dat Dokument, wann een elo kuckt, de Rektifikatiounen elo, si mer op an déi 30 Milliounen fir 52 Zëmmeren. Dat gëtt eng Annex am Fong geholl mat zwee iwwer, mat zwee, zwou Etagen mat 22 Zëmmeren. An am Rez-de-chaussée hätte mer 8 Zëmmeren. Dat wieren am Fong geholl esou eng Aart Vakanzenzëmmeren. Et si Leit, déi hospitaliséiert sinn, déi net gutt genuch si fir heem ze goen, an déi hätten dann d'Méiglechkeet bei eis ze kommen oder esou. Do gëtt et e Marché, deen, an de, d'Famille, déi ware ganz interesséiert un deem Déngen. Bon, Der gesitt elo 32 Milliounen do. Bon, mir hunn elo den Accord vum MIFA fir eng Contributioun. Mee bon, vun deenen 32 Milliounen sinn awer nëmme 25 Milliounen a priori frais éligibles. Si subventionéieren zum Beispill d'Alentouren net an esou Saachen. An da gëtt et vun hinnen aus eng Limite pro Bett. Wann ee kuckt, eise Präis, 32 Milliounen gedeelt duerch 52 Zëmmeren, da komme mir op e Präis pro Bett vun, oder vun Zëmmer vu 600, gutt 600.000. De Prix maximum pro lit, deen de Ministère de la Famille subsidiéiert, deen ass 350.000 Euro. Dovunner, wann ee 70 Prozent hëlt, da giffe mir op e maximale Subsid vun an déi 12 Millioune kommen. Jo, wat bleift dem Spidol? Majo, e Lach vu praktesch 20 Milliounen, déi mir musse finanzéieren. Ech man eng kleng Parenthese, Et sinn Diskussiounen, an d'Famille ass sech deer och bewosst, doduercher datt et, datt dat neit Spidol, datt déi nei, deen neie Fligel ugedockt gëtt un deen, un dat aalt Spidol, mussen och Transformatiounen am alen Deel gemaach ginn. D'Fro ass am Fong geholl, wivill datt se eis déi Transformatioune substituéieren. Mee dat gëtt alles eréischt, wann den Avant-plan, wann den APD, wann den APD fäerdeg ass, da kréie mer dat eréischt gesot. Zweete Punkt, dat ass den, dat, de Logement sociaux. Dat, dat sinn déi Haiser, déi ofgerappt gi sinn an der Spidolsstrooss. Do soll dann eng nei Constructioun kommen, en neit Haus, Logements Logements sociaux. Do ass et méi einfach, déi gi substituéiert, subsidiéiert zu 70 Prozent vum Ministère de Logement. Do gesitt Der, do ass de Budget dann fir d'Haus, dat ass 4 Milliounen, an do géif een dann elo 70 Prozent de Subsid kréien. Da bleift fir d'Spidol do nach elo 1,2 Milliounen. Do gëtt et zwou Varianten, wou mer eis nach net sécher sinn, ob mer e Keller maachen oder net e Keller maachen. Dat ass am Fong geholl e Logement, wou am Rez-de-chaussée kinnt een eng Profession libérale, e Kiné, eventuell e Labo drasetzen. An dann hätt een op deem éischter Etage an deem zweeten Etage hätt een ëmmer zwee, zwee Appartementer vu ronn 60 Quadratmeter an dann ënnert dem Späicher, also ënnert de Comblen dann eppes méi, eppes méi Grousses. Wann een elo zesummerechent, ne, Logements sociaux plus den, d'Extensioun vun dem Hospice, da si mer Frais de construction 36 Milliounen, Subventiounen Ministère de la Famille, Ministère du Logement, zesummegerechent 15 Milliounen, da bleift eben deen Defizit vun 20 Milliounen, dat heescht wat ronn 400.000 Euro pro, pro Bett ass, also pro, pro Zëmmer ass. Jo, wéi wou komme mer un déi 20 Milliounen elo? Dat heescht, eise Plan de financement ass elo mol, dat mer eis Tafelsilber verkafen. An do ass mol éischtens dann de Camping, 260 Ar sinn dat. Gesot ginn ass, datt mer deen dann, datt d'Gemeng eis deen dann ofkaaft. Dat si 7 Milliounen 785.000. Déi géife mer dann iwwer dräi Tranchë bezuelt kréien an den nächste Joren. Wat hu mer nach? Mir hunn nach de Gaart nieft dem Seniorhotel, dat gehéiert eis, mee dee wollte mer awer halen. An dann zu Bech, do hu mer e groussen Terrain nach vu 40 Ar, deen deelweis Bauterrain ass, mee wou am Fong geholl et kee Sënn mécht, deen ze verscherbelen elo. Dat heescht, do muss een éischter e PAP maache mam elo mat dem Noper zesummen. Dat heescht, dat ass eppes, wat eng gewëssen, elo e gewëssen Zäit kascht. An dann ass d'Manertchen, de Fonds de Logement, deen ass un deenen Terrainen, déi mir op Manertchen hunn, interesséiert, fir Kompensatiounen ze maachen, ass elo Manertchen ausbauen. An dat si 16 Hektar. An do ass dann elo eng Offerte komm vun hinne vun 1,2 Milliounen, fir eis do ze ginn, wat awer e Präis ass, deen net fix ass. Dat heescht, si soten zu eis, also si wieren esou drun interesséiert, datt een dat och nach kinnt behandelen, ob een do nach eppes méi erauskommen. Jo, wann een elo dat zesummerechent, da sinn, dat sinn ongeféier dann 10 Milliounen ongeféier nach, da bleiwen der nach elo, Nach 10, jo. Dat heescht, datt een dann am Fong geholl géif higoen an da géif een u gewësse Gemengen eruntrieden, fir en Droit d'occupation op gewëssen Zëmmeren, Rouspert, Mompech, déi waren drun interesséiert, fir sech anzekafen. An dann ass d'Fro natierlech, wat d'Iechternacher Gemeng nach dobäi leet. Et muss een drun denken, wéi deemools, wéi den Hospice an den nonzeger Joere wierklech ganz sanéiert ginn ass, do war et esou, dat d'Famille 80 Prozent bäigeluet huet, 10 Prozent huet den huet d'Hospice bezuelt an 10 Prozent huet d'Iechternacher Gemeng bezuelt. Dat waren deemools dann 3 Milliounen ongeféier. Dat heescht, Dir gesitt dann, Droit d'occupation, dat ass och à négocier, dat sinn also Chifferen, déi do stinn. An da bleift am Fong geholl nach schlussendlech dann 3 Milliounen an d'Halleft, déi mir giffen aus eisen, d'Spidol aus senge Reserve bezuelen. Dat ass am Fong elo de Plang, wéi en do steet. An dat ass d'Explikatioun, firwat datt mir haut den, elo déi Vente vun den Terrainen elo vum, vum Camping haut am Ordre du jour hunn. Also nach eng Kéier de Camping, dat sinn 260 Ar am Ganzen. An elo, ech hunn elo net, an de Präis ass zu, also dann den totale Präis ass 7.785.000 Euro. An dat dann an dräi Tranchen. Ech hunn elo de Präis net vun enger Tranche. Wéi ass deen? Also zwou Komma, jo, dat ass jo dann 2,5. Dass de facto kënn een, ech mengen, de Buergermeeschter hat et gesot, den Hospice ass d'Gemeng. Dat ass e bëssen dat, wat ee vun der enger Täsch eraushëlt an déi aner Täsch. Dat ass. Jo, merci Jean-Claude fir d'Explikatioun. Also ech menge souwisou, datt et eigentlech jo zwou verschidden, ech mengen hei, du hues richteg gesot, mir kucke jo haut oder mir diskutéieren a mir votéieren den deen Akt, deen dee virum Notaire gemaach ginn ass fir d'Acquisitioun vun deem Camping. Also ech menge souwisou, datt et net ausser Fro steet, datt een als Gemeng alles dat soll maachen, wat ee ka maachen, fir datt déi Vergréisserung vum Spidol méiglech ass an datt een dat och bezilt, wat do ze bezuelen ass. Ech mengen awer, datt d'Diskussioun ëm de Campingterrain an ëm den Akt speziell eng separat ass, déi net onbedéngt, wou net onbedéngt gekoppelt ass. Dowéinst ass déi éischt Fro einfach generell, well ech, eis ass virkomm awer, datt fir e Camping trotz allem ongeféier 8 Milliounen Euro relativ vill wier. Hei läit keng Estimatioun derbäi. Hu mir do als, als Acquéreur dovun eng Estimatioun? Hu mer do eng maache gelooss? Just einfach als, als éischt Fro zu deem, zu deem Punkt. Mir sinn do vun der, vun der selwechter, also mir gesinn den, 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 deen Terrain als Bauerwartungsland. Dat ass elo wuel kee Bauterrain. Mir wollten et zwar, hate versicht am Kader vum PAG et an an de Bauterrain eranzekriegen. Dat ass dunn aus rëm Ëmweltiwwerleeungen verworf ginn, mee dat ass, et bleift awer, et läit un der Grenz vun vun Iechternach an ech denken, datt dat awer iergendwann eng Kéier dat gëtt an duerfir hu mer do déi selwecht de Chiffer applizéiert op Wonsch vum Spidol, dee mer och an den Nord der Gäert, wat wat d'Echange vun den Terrainen ass. Dat war einfach dee Präis, well dat ass, well dee Präis schonn schonn laang hei zu Iechternach an der Diskussioun ass an dat ass deen, dee mer och hei applizéiert hunn. Ok, merci fir déi Explikatioun. Dann ass awer déi aner Fro, déi derbäi kënnt, an déi mengen ech ass einfach méi, ech weess net firwat déi Clause derbäi komm ass, mee et gëtt eben eng Clause an deem Akt, déi seet, datt mir elo als Gemeng fir ongeféier 8 Milliounen Euro déi Terraine kafen a falls e Reklassement ass, da géing d'Gemeng d'Differenz dann nach eng Kéier bezuelen, déi zwëschent deem, wat mer elo, deen 8 Milliounen ass, an deem Präis, deen dee Moment déi Terrainen hätten. Wann een dat op haut eroprechent, da wäre mer net méi bei 8, mä à peu près bei 16, 17 Milliounen Euro, mat allem, wat géif ofgerechent ginn. Awer et ass net nëmmen, datt déi Clause elo géif fir ee Joer bestoen, mä déi géif fir 20 Joer bestoen. Dat heescht, wa mer elo rechnen, wat, wéi d'Präisser eropgaang sinn iwwert déi lescht, Da géife mer hei esouguer éischter scho bal vun 30 oder 40 Milliounen schwätzen, wann een an 20 Joer kuckt. Dat heescht, d'Fro ass, déi Clause, wéi een déi, also ech mengen, et géif jo kee wahrscheinlech, wa mer elo géifen iwwert privat, wa mer privat géifen en Akt agoen, géif kee vun eis eppes verkafen, da géife mer soen, voilà, mir bezuelen Iech och nach eng Differenz an 20 Joer, falls et en anere Präis ass. An dowéinst, et wonnert mech, déi Clause wonnert mech an dowéinst einfach d'Fro, firwat déi Clause, op wéi eng Demande vu weem déi Clause an deen, an deen Akt do komm ass an ob eben ausgerechent ginn ass, wat dat fir potenziell finanziell Konsequenzen hätt fir d'Gemeng, wann déi Clause géif antrieden. Well du sees, dass Bauerwartungsland, dat heescht, den Objektiv vun der Gemeng ass jo, datt et Bauterrain gëtt, da wier dat dote jo wahrscheinlech eng enorm Differenz zu deem Präis, deen elo ze bezuele wier, oder? Et ass, wéi de Jean-Claude virdru gesot huet, et geet vun der rietser Hand an déi lénks Hand. An wourëms geet et an deem ganzen Déngen? An du sees, dat huet elo näischt mat, mam, mat der Erweiderung vum Spidol ze dinn. An ech soen, ech ginn der do net Recht, et huet wuel eppes domatter ze dinn. Wann d'Spidol nämlech net géif erweideren, da géife mir nämlech guer net iwwer deen heiten Akt misse schwätzen. Dat ass an der, dat ass an der Rei, Yves, mee ech weess, mir si ganz oft op Situatiounen, wou mer haut iwwer Akte schwätzen, wou mer eis soen, ma zut, mer hunn do relativ Feeler gemaach, datt mer dat agaange si virun enger Rei Joren. An 20 Joer wäerte wahrscheinlech net méi genau déi selwecht Leit op deem hei Dësch sëtzen an och net méi beim Spidolsdësch, wéi se elo sëtzen. An den Akt ass nun emol esou, datt e seet, voilà, da bezilt een eng Differenz an déi Differenz kann enorm sinn. A wa mir elo, soe mer elo emol, du häss do effektiv, ech soen, 20 Milliounen ze bezuelen op Basis vun deem Akt, da froen ech mech, wann ech eis finanziell Situatioun vun der Gemeng kucken, wéi esou eppes méiglech wier. An ech mengen, dovunner ofgesinn souwisou, datt ee sech muss froen, ob déi, ob déi Clause, an dat mengen ech ass éischter am Intérêt vum, ech gi jo dervun aus, also d'Clause ass am Intérêt vum, vum Spidol, an dat verstinn ech absolut, datt een als Vendeur iwwer esou eng Clause frou ass. Do stellt sech awer eng juristesch Fro, an ech mengen, datt, datt wahrscheinlech d'Hospice sech déi och gestallt huet, mee dat heescht, an der Regel kanns de net en Akt agoen, wou s de eng Clause hues, déi vun der Volontéit vun enger Partie ofhänkt, respektiv wou eng Partie alleng kann entscheeden, se net, datt se net antrëtt. Dat wat hei jo natierlech de Fall wär, well et ass un der Gemengen, d'Gemeng ass déi, déi d'Décisioun am Endeffekt huet oder déi sech kann opposéieren dozou, datt eppes Bauterrain gëtt, soudatt dat doten a mengen Aen eng Clause potestative ass, déi vun enger Partie alleng ofhänkt a wou ech schwierig gesi wéi s de esou eppes, voilà, wéi esou eppes kann an esou engem Akt sinn. Dowéinst ass dat einfach d'Fro, voilà, vu weem, vu weem déi Clause komm ass. An ech mengen awer, Yves, ob et elo fir d'Vergréisserung ass oder net d'Vergréisserung ass, ass et einfach, et muss een jo awer sech bewosst sinn, datt een hei sech potenziell engem enormer, engem enorme finanziellen Defi erausstellt duerch déi Clause. An, wéi gesot, et ass einfach d'Fro, vu wou, vu wou déi komm ass. Ech weess elo net genau, vu wou déi Clause komm ass, mee et ass awer Usus, dat déi Clausen do applizéiert ginn, och wa mir elo zum Beispill Akerland ofkafen kommen, ginn déi Clausen ugewannt. Do stinn net nëmmen 20 Joer dran, mee do sti souguer 50 Joer dran oder souguer nach méi laang, einfach well d'Leit sech wëllen ofsécheren, wann et géif ëmklasséiert ginn, dat se da géifen den Ausfall bezuelt kréien. Ech hu keng Glaskugel, ech kann Iech net soen, wéi d'Präisser an deenen nächsten 20 Joer wäerte sinn. Ech mengen, dat weess keen hei um Dësch, dass. Schwéier ofzeschätzen, fir do elo iergendeng Estimatioun ze maachen. Wéi gesot, et ass Usus, dat déi dote Saachen ugewannt ginn. Dat ass just nach Recht, mee ech mengen einfach, wéi gesot, wann een, wann een elo scho géif rechnen, dat ass einfach eng enorm, eng enorm Differenz. An dowéinst mengen ech, muss een awer den, den Ënnerscheed maachen, Yves, fir do nach eng Kéier drop erëmzekommen, datt een op der enger Säit all den Defizit, deen d'Spidol huet, ëmmer couvréiert an datt een och elo Dat, wat muss bezuelt ginn, bezilt. Ech mengen, dat ass fir jiddwereen, also hoffen ech, evident. Et ass jo méi wéi frou, datt d'Spidol dann och dann eng Vergréisserung huet. An dat ass jo net onbedéngt d'Fro, ob ee elo en Defizit ausgläicht. D'Fro ass einfach, voilà, ob een, ob een eppes ageet, wat potenziell wierklech kann an Héichte steigen, déi, déi awer net auszerechnen sinn. An ech fannen dat einfach just an deem Sënn relativ schwierig, well ech mengen, wéi gesot, privat géif een dat och net man. Pass op, bis elo hat d'Spidol nach keen Defizit. Mir maachen den Defizit, dee mer aus eiser, aus eiser Bourse couvréieren. Dat heescht, d'Spidol huet, ech awer nach, wéi du gesäis jo, datt mer nach ouni Problem kënnen 3, 4 Milliounen aus eiser Täsch bezuelen. Dat heescht, mee ech mengen, wann elo wierklech, de PAG geännert gëtt a wann dat do Bauland gëtt, da kritt d'Gemeng jo och Suen eran. Dat heescht, et ass jo awer kee Risiko do fir d'Gemeng, fir dann, datt een do en Arrangement fënnt. Ech muss ee kucken. Jo, dat ass richteg, datt s de da Sue erakënns, mee du misst se natierlech och da erëm verkafen an dann häss de och alt erëm kee Camping méi. Dat geet jo och drëms, datt s de, datt s de da Camping häls. Wéi gesot, ech sinn einfach, ech mengen, datt generell den, den Akten, datt een d'Vergréisserung esou matfinanzéiert, wéi e matfinanzéiert, fannen ech richteg, datt een awer. eng Clause ergëtt, déi e potenziell ee kann 20, 30 Milliounen, an et weess een effektiv, du sees, mir hu keng Glaskugel, mir wëssen net wouhin, mee datt et potenziell leider éischter eropgeet, d'Präisser, dat mengen ech, däers si mer eis bewosst. Déi nächst Zäit geet et potenziell, wäert et éischter stagnéieren. Mee wann et elo, mee voilà, wësse mer net. A mir wëssen awer, wär et elo haut Bauterrain, da wiere mer schonn net méi op deem do Präis, mee op deem fënneffachen. Mee bon. Mir kënnen nach laang doriwwer diskutéieren, mee du hues gesot, mir wëssen net, wien an 20 Joer hei sëtzt. Dat ass absolut richtig, do ginn ech der Recht. Mee et läit awer an der Hand vun deene Leit, déi hei sëtzen, ob et Bauterrain gëtt oder net. Wann déi Leit, déi hei sëtzen, net wëllen, datt et Bauterrain gëtt, da gëtt et kee Bauterrain an da brauche se nach näischt ze bezuelen. Esou einfach ass et. Also déi Leit, déi hei um Dësch sëtzen, hunn dat an der Hand, egal wien et ass. An dat ass grad, wou d'Kromm an der Eck läit bei esou enger Clause, well et ass eng vun de Partien, déi alleng kann decidéieren, ob et et gëtt oder net. An dat ass normalerweis net richteg. Mee egal, komm mir diskutéieren dann elo eben net iwwert, ech weess, du hues déi juristesch Feinheeten net esou gären, dann diskutéiere mer net driwwer. Mee voilà, mee et ass einfach just, ech mengen, et muss een awer kënnen déi Fro stellen a virun allem, mengen ech, muss ee sech se awer bewosst sinn, datt et eng potenziell gréisser, gréisser finanziellen, finanziellt Lach kann, kann duerstellen, ween een dann op der enger oder der aner Säit sëtzen huet. Et gëtt jo am Fong geholl keng zwou Partien. Den Hospice gehéiert jo zur Gemeng, ass en Deel vun der Gemeng. Just eng kleng Remarque. Ech mengen, datt déi Clause hei, esou wéi de Ben et gesot huet, effektiv eng Clause ass, déi sech an deenen Akten hei wahrscheinlech, wann et drëms geet, fir en Akerland ze verkafen, wat potenziell eng Kéier reklasséiert gëtt, datt déi Clause hei iergendwou esou d'office och vun dem, vun der Etüd och vläicht mat opgeholl gëtt an déi Akten. De Problem an deem heite Fall ass deen, datt et net zu engem Akerlandpräis verkaf gëtt, mee datt et schonn zu engem Baulandpräis verkaf gëtt an dass doduerjer am Fong déi, déi Klausel, déi eigentlech do ass, fir dass, wann et reklasséiert gëtt, fir dass dann am Fong dee richtege Präis bezuelt gëtt, dass déi am Fong net wierklech an deen heiten Akt dra passt. Ech, also ech schwätze elo guer net vun dem Fong vun der Saach, méi esou eng technesch Iwwerleeung. Ech, ech denken, dass déi Klausel hei an deem Akt dran ass, obwuel se vläicht net onbedéngt an den Akt passt. Dofir géing ech elo einfach suggéréieren, vue dass eigentlech elo keen hei wëll dat heiten iergendwou a Fro stellen. Ech mengen, mir sinn alleguerte frou, wann d'Spidol kann ausgebaut ginn an dass d'Spidol dat och muss finanzéieren, ass ganz, ganz kloer. An do ass deen heiten, déi Vente vun deem Camping hate mer jo schonn hei um Ordre du jour, dat ass och iwwerhaapt net a Fro gestallt. Ech géif proposéieren, dass een hei géif vum Niveau vum Sekretariat bei dem Notaire nofroen, ob déi Clause hei effektiv an deen Akt hei era passt, einfach nëmmen, fir dass, soen ech emol, dat formalistesch gekläert ass, ob dat vläicht richteg ass oder net richteg ass, fir dass mer eis do, soen ech emol, juristesch ofklären, fir dass et elo net hei zu Schwieregkeete kéint kommen. Dat wär elo meng Suggestioun, mee mir wäerten dat heiten awer op alle Fall mat droen. Also, ech kann Iech dat scho soen, den Notaire huet net déi Clause dragesat, dat ass scho vum Spidol komm. An der Spidolskommissioun sëtze Leit, Memberen, déi gutt verhandelen an déi mer och op aneren Niveaue scho gesinn hunn. An dohier kënnt dat. Also, dat ass keen Zoufall. An ech soen, mir kënnen dat dote elo a Fro stellen, da kann natierlech och dee ganzen Akt a Fro gestallt ginn. Also, dat kënnt manifestement vun der Spidolskommissioun, genau deen dote Punkt. Gutt, wa kee méi eppes wëll froen, da stellen ech deen Akt zum Vott. Wien ass, wien ass mat deem Akt averstanen, esou wéi en do virläit? Merci. Dat war elo vill Diskussioun fir wéineg Ännerung. Merci awer trotzdem. Jean-Claude, zweete Punkt. Jean-Claude? Mir hunn en neien, mir hunn en neien Traffo kritt elo schonn en vue vum Ausbau fir, fir an, bei eis hannen an de Gaart. An et ass am Fong geholl d'Conventioun mat der Creos fir wéinst dem Terrain a wéinst de Kabelen, déi se do zéien. Gutt, ginn zu deem Akt och nach Froen? Da géif ech deen Akt zum Vott stellen. Wien ass mat deem Akt mat der Creos averstanen? Dat ass och unanime. Merci. Voilà, da komme mer bei de Punkt 3. Dat ass en Avant-projet détaillé vu Containere fir d'École fondamentale cycle 2. An dat si Containeren, déi mer brauche fir, also déi ginn dohinnergestallt tëschent. déi nei Schoul vu WW Plus an déi Parkhaus, wat elo gebaut gëtt op déi Plaz. An da brauche mer fir d'Halschent vun sech 4 Klasse vum Cycle 2 dranzesetzen, 4 Klassesäll. Voilà, dat sënn insgesamt e Käschtepunkt vun 3,4 Milliounen. Mir maachen do d'selwecht wéi mat deenen anere Container, datt mer déi Container kafen, da si mer net ënner Zäitdrock a wa mer se net méi brauchen, da kënne mer se erëm verkafen. Dat mécht sech oft, si vill, vill Gemengen oder esouguer och de Stat, dee regelméisseg där Containere brauchen, do mer eis keng Suerge maachen an dann hu mer erëm eng Kéier eng Recette extraordinaire am Budget fir dee Moment, wou mer se verkafen. Jo, Fro? Jo, merci. Dat heescht, wa mer richteg verstinn, dat heiten, dat si jo dann déi provisoresch Containeren, déi mer souwisou missen hunn oder Plaz schafen, fir dat Vitrysgebai elo mol an éischter Instanz ze kucken, wann et misst renovéiert ginn. Ass et esou? Dat heescht, hei ass elo nach net iergendwéi vun Ofrappen oder vun, dass elo mol, dass et fir d'Schüler erëm propper ze gebrauchen ass. Ass dat richteg verstanen oder ass et schonn en vue, dass, ass do schonn eng Décisioun, dass dat Vitrysgebai muss ofgerappt ginn? Well da geet dat do jo och emol nach net duer fir alleguerten d'Klassen, oder, déi elo dra sinn am Vitrysgebai. Onofhängeg, et huet näischt, huet näischt mam Ofrappen ze dinn, onofhängeg ob ofgerappt oder net, Vitrysgebai muss entweder renovéiert ginn oder nei gebaut ginn. An och wann et renovéiert gëtt, kënne mer net am Renovatiounsbetrib Klassen dodranner hunn. Mir hunn d'WW-Plus-Gebai gebaut fir maximum 300 Schüler. Dat heescht, an dat ass fir de Cycle 3, 4. Mir hu pro Schouljoer 4, am Prinzip 4 Klassen. Dat sinn da 4 mol 4, 16 Klassen. WW-Plus-Gebai ass gebaut fir mat enger Reserv, datt mer 5 Klasse pro Schouljoer hunn, dat heescht 20 Klassen. Dat heescht, mir hu 4 Klassen do nach fräi. De Cycle I ass geplënnert ginn op bei d'Lyra, déi Containeren. Dat heescht, et ass just nach Cycle II. De Cycle I, dat war déi um Rez-de-chaussée waren am Wittersgebai, well dat guer net méi gaang ass. Déi uewendriwwer, déi selwer wuel an der Rei, Mee mussen awer gréisser Renovatiounsaarbechten an deem Gebai gemaach ginn. An dat sinn dann dee Moment nach zwee Joergang mol 4, dat sinn 8 Klassen. An dann hu mer der dann, pardon, 8, jo, genau 8 Klassen. Do 4 Stéck kënne mer an d'WW-Plus-Gebai maachen an déi aner 4 sinn an deene Container. Dann hu mer wierklech d'Wittis-Gebai eidel stoen. Dat ass d'Idee, onofhängeg wat mam Vittis-Gebai geschitt. Mee esou oder esou muss do dra geschafft ginn an während deenen Aarbechte wëlle mer keng Klassen dra fonctionnéieren, wat och ganz schwiereg géif goen. Jo, Carole. Ech hat eng ähnlech Fro, well laut Pläng soll déi Containerstruktur am Oktober 2023 fäerdeg ginn. Ob do dann och fir fir d'Rentrée 23 dann keng Schwieregkeete mat der Plaz wäert sinn. Ech ginn dervun aus, dass dann am Fong déi Klasse weider an dem Vitrysgebai bleiwen an dass doduerjer dann effektiv kee Problem opkënnt vu Plaz, dass mer déi eng oder aner Klass net net gutt kéinten ënnerbréngen. Nee, ganz genau. Also mir kënnen bis Bis déi Container do sinn, geschitt um Vitrysgebai näischt. Dat heescht, mir hunn do egal wéi Zäit bis dohinner. A wann déi dann do sinn, dann ass et eidel an da kënne mer, mä mir wäerte wuel virdrun schonn eng Decisioun huelen, mä awer bis dohinner hu mer keen Zäitdrock. An dann, an dann, wann d'Schüler bis raus sinn, dann kënnen déi, kënnen se entweder ufänken ze renovéieren oder ufänken ofzerappen, jee nodeem wat dësen oder deen, déi nächste Gemengerot dann do entscheet huet. An dat ass jo eng aner Fro nach herno. Do sinn am Moment d'Planungsbüroen nach amgaang, dat alles ze evaluéieren. Jo. Nach eng ganz aner Fro. Bon, dat hei sinn nees Käschte vun awer 3,4 Milliounen, déi op eis als Gemeng duerkommen. Déi aner Fro ass déi, ob scho mat dem Educatiounsministère hei geschwat ginn ass par rapport och zu zu engem Subsid. Generell ass bei esou Containerstrukturen de selwechte Subsid virgesinn wéi bei Schoulen, déi gebaut ginn. Hutt Der do scho Kontakt opgeholl, fir ze wëssen, wat mer kënne kréien? Dat ass esou, datt mer, dat do ass fir mech ass dat nach eng, nach en Nowéi vun, vum Héichwaasser. Mir hunn elo deemnächst eng Reunioun mam Service. des Finances vum Ministère de l'Intérieur, wou mer eng Kéier global eng Kéier dat do kucken. Wéi gesot, ech si fundamental iwwerzeegt, datt se net kee richtegt Bild dovun hunn, wat hei geschitt ass. An da gi mer déi ganz Problematik duerch an déi och déi Folge vun där ganzer Problematik. An da muss mer kucken, d'selwecht wéi Rouspert-Mompech, méi intensiv mat mat hinnen ze kucken no Léisungen, wéi mer déi dote Problematik léisen. A wa mer wëssen, wéi wäit datt de Ministère de l'Intérieur do hëlleft, an dann ass deen nächste Schrëtt natierlech deen, ze kucken, wéi wäit dann do nach eventuell den Educatiounsministère hëlleft. Op jidde Fall wäerte mer scho versichen, do Hëllefen ze kréien, well dat do, en plus mir packen et net, mir packen dat do net alles ze stemmen, wat, wat do vun Zousazkäschten op eis zoukommen kommen oder komm sinn bis elo schonn. Ech ka vläicht och nach eng zousätzlech Informatioun ginn. Wa mer déi Saache giffe leasen, ech weess, dat et bei aner Ministèren esou ass, wann s de se elo giss leasen oder lounen, kriss de kee Subsid. Wann s de et keefs, kriss de Subsid. Ok, wann elo keng Froe méi sinn, da géif ech deen APD vun deene Containere zum Vott, also fir 3,4 Milliounen zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt 4. Do hate mer e Bail commercial hate mer scho gemaach, do hate mer eppes vergiess an do war an deem Bail commercial waren d'Chargë vergiess. Mir hate just de Loyer sec oder eleng, awer keng Chargen. An du waren, wéi mer dunn de Loyer bezuelt hunn, du ass Reklamatioun komm, mir missten och Chargë bezuelen. Do muss mer dann natierlech och fir de Chargë virgesinn hunn. Dat, an do sinn eng, eng Propos vun Chargë vu 600 Euro de Mount sinn do virgesinn. Voilà. Gëtt eng Fro dozou? Jo. Mir haten do eis Notten vun deem leschte Gemengerot, wou mer dat heite gestëmmt haten, nogekuckt. Dat war am September d'lescht Joer. An do hate mir och opgeworf, dass u sech den Objet vum Kontrakt relativ onprezis wär an dass eigentlech keng Indikatioun vun der Destinatioun, dat heescht vun der Affektatioun vun der Surface dran ass. Dat ass e bësse schued, dass dat net elo präziséiert och ginn ass. An engems, wann ee souwisou en Avenant mécht, hätt een dat och kéinte präziséieren. An dann awer vläicht d'Fro par rapport och zu elo der Affektatioun fir dës Surface. Ech mengen, et ass gesot ginn, dass dës Surface am Kader vun engem Shoppingprojet ka genotzt ginn. Do ass awer aktuell, an dat ass d'Fro, nach nach näischt dran an ass awer do geplangt, fir, éier dass e Shopping zu Iechternach kann opgoen, dass do och eng Affektatioun soll drakommen. Jo, déi Fro war jo och schonn hei am Gemengerot gestallt ginn, ob mer net iwwer Pop-up-Storen nodenken. Dat hu mer gesot, mir géifen dat och maachen. Mir hunn och dat elo ausgeschafft a mir wäerten och elo deemnächst déi Fënster als bekliewen domatter. Dat do, dat ass dee Pop-up-Store an dat ass och dat, wat mer elo bekannt maachen. A wa mer do ee fannen, dee fir kuerz Zäit doranner kënnt, da kënne mer deen nämlech gutt dofir gebrauchen, jo. Ok, wann soss keng Fro ass, da géif ech den Avenant, wéi gesot, fir d'Charge 600 Euro zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Jean-Claude? Has du? Oh, merci, dat ass unanime, pardon. Ech wollt just nëmme sécher sinn, ech hat nämlech do, ok, war mer net sécher, wéi et géif ausgoen. Dann de Punkt 5, Approbation de deux contrats de vente de bois. Dir hutt gesinn, dat ass enges Deels sinn dat 1.055 Stär à 35 Euro an den zweeten sinn 307 Kubikmeter à 14,91 Euro, dat heescht spréch 5.230,95 Euro. Dir hutt dat gesinn an ech hat mat eisem Fierschter nach geschwat, Do kommen nach e puer aner Dénger derbäi. An dat heescht, mir hunn a sech, mir verkafen a sech am Moment gutt Holz, souguer méi, wéi hien an sengem Plan virgesinn hat, oder kréie besser Präisser. Dat ass am Moment ass den Holzpräis e gudden Dénger. Dat heescht, eise Bësch werft do awer e bëssen eppes of. Jo, schaffe vill, awer en ass, jo, en ass awer och am Moment zumindest lukrativ an engem gewësse Sënn. Jo, jo. Wa keng Froen sënn, da giff ech déi, hunn ech déi zwee zesummen, giff ech déi zwee Contrats de vente de bois zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Dat ass unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt 6 an ech mengen, do kann ech dem Luc Birgen d'Wuert ginn, ha? Wann s du wëlls. Wann de President hei sëtzen hunn. Den nach President, jo, voilà. Jo, okay. Soll ech och de Marc Buergermeeschter? Jo, voilà, voilà. Jo, also wéi gesot, et geet ëm déi nei Leader-Konventioun. Wéi Der wësst, déi aktuell Leader-Period, déi ass eigentlech zu Enn. Mir sinn zwar nach amgaangen, elo dëst Joer nach déi lescht Projeten ofzeschléissen, dat kënne mer nach bis Enn vum Joer maachen. Et ass awer elo eng nei Leader-Period eigentlech offiziell den éischte Januar elo ugelaf. Duerfir hu mer och d'Konventioun schonn hei eigentlech tëschent de Gemengen an de Veräin aus der Regioun. Déi ass mëttlerweil och scho vun dem Gros vun de Gemengen och guttgeheescht ginn. A soubal dann och dat d'Agrargesetz bis eraus ass, da kënne mir als Leader-Regioun och eng Konventioun mam Ministère maachen, fir dass mer dann effektiv an déi nei Leader-Period starte kënnen, virausgesat eis Kandidatur gëtt akzeptéiert. Déi hu mer ofginn, eis Strategie. Do hoffe mer, dass mer elo gutt bewäert ginn, dass mer eis do relativ vir plazéieren, well wat mer eis méi vir plazéieren, wat mer besser herno do stinn an dann och méi Sue kréien. Dat ass ee vun de Krittären, fir d'Suen ze kréien, dass ee sech och gutt an der an der Strategie positionéiert. Hei ass elo, wéi gesot, déi nei Konventioun tëschent de Gemengen an de Veräiner aus der Regioun. Wat eis freet, dat ass, dass mer eng Gemeng derbäi kritt hunn, nämlech d'Gemeng Reisdorf. Déi ass erëm derbäi komm. Déi waren an der leschter Leader-Period net derbäi. Déi sinn awer elo erëm derbäi komm, soudass mer elo insgesamt 13 Gemengen hunn an der Regioun, den Naturpark plus dann eng sëllege Veräiner, wou der och verschiddener net méi derbäi sinn. Et sinn awer duerfir och neier aus der Regioun derbäi komm, wat eis freet. Soudass mer ëmmer nach wierklech genuch Memberen hunn an dann och de Quorum erfëllen, dat heescht, dass genuch privat Partner do si par rapport zu den öffentlechen. All déi Kritäre sinn erfëllt. A wéi gesot, d'Konventioun, dat hutt Der och gesinn, gesäit ëmmer nach eng Participatioun vun de Gemenge vir vun am Moment 6 Euro pro Awunner. Mir hoffen, dass mer dat ëmmer nach bäibehale kënnen. Dat hänkt ebe lo dervun of herno, wat mer effektiv als Budget kréien iwwert déi nächst siwe Joer. An da muss mer eventuell upassen oder och net. Déi 6 Euro, ech mengen, déi si elo, säit ech derbäi sinn, op jiddefalls am Raum. Ech mengen, déi ware schonn éiweg. Déi sinn ni gehéicht ginn, genau sou wéineg wéi eigentlech och d'Personal ni gehéicht ginn ass. Also dat ass ee vun deenen Organismen oder déi Strukturen hei an der Regioun, déi eigentlech ganz gutt fonctionnéieren mat deene Moyenen, déi se hunn an déi och, mengen ech, vun de Resultater hier sech wierklech weise loosse kann. Ech mengen, dat weist d'Zuel vun de Projeten, déi an der leschter Period erëm gemaach gi sinn, déi wéi gesot elo nach dëst Joer nach zum Ofschloss kommen. An do wäert dann och fir den Ofschloss vun der Period kënnt och eng Broschür eraus, wou dann wéi iwwert déi ganz Period eng Kéier Réckbléck gemaach gëtt, wou d'Projete virgestallt ginn a wou dann eng Kéier wierklech all, jiddwereen kann en Abléck kréien, wat gemaach ginn ass. Fir déi nei Period, wéi gesot, waarde mer nach drop, dass d'Agrargesetz gestëmmt gëtt. Dat ass eis Basis, dat musse mir hunn. Da kënne mir eng Konventioun mam Ministère maachen. Dann wäert och méi wéi wahrscheinlech eng offiziell Veranstaltung stattfanne fir déi 5 Leader-Regiounen, fir den offizielle Start ze ginn. An der Vergaangenheet war et ëmmer esou, dass all Leader-Regioun seng eege Veranstaltung gemaach huet. Dës Kéier ass virgesinn, dass et eng zentral Veranstaltung gëtt, wou dann déi eenzel Regiounen dann derbäi sinn. Et ass och esou, dass mir dëst Joer och 20 Joer Leader an der Regioun feieren. Dat wäert höchstwahrscheinlech Abrëll, Mee stattfannen. Do muss mer elo nach kucke mat den Datumen, wéi mer elo auskommen. Dat hänkt eben och e bëssen dervun of, wéi elo d'Agrargesetz kënnt, wéi séier mer do virukommen, dass mer eis do net ze vill iwwerschneiden. Mee ech weess, dass et net esou ganz gutt am Moment ausgesäit, dass mer virukommen. Mee bon, mir hoffe jo alt ëmmer nach, dass mer net ze vill Retard kréien. Jo, musse kucken. Wéi gesot, hei ass elo wéi gesot déi nei Konventioun, déi d'Gemengen an d'Veräiner ausgeschafft hunn. Déi ass och eigentlech ofgeschwat mat deenen anere Leader-Regiounen aus dem Land, fir dass een do e bëssen awer eenheetlech do steet, dass ee sech e bëssen d'selwecht organiséiert. Wat ech nach bäifüge kann, dat ass och ganz wichteg fir déi nei Leader-Period, do kréien d'Leader-Regiounen och alleguerten en hallwe Posten bäigesat vum Ministère an do geet et drëms, dass Mesuren fir d'Gemengen eigentlech, déi, ech weess net méi wéi se elo genau heeschen, fréier waren dat Mesuren, déi sinn eigentlech direkt iwwert de Ministère gelaf, elo kréien d'Regiounen all Kéiers en hallef Tâche, fir dass se mat de Gemengen zesummen um Terrain konkret kënne kucken, fir och un déi Fongen drunzekommen, fir dass d'Gemengen da selwer kënnen do Mesuren ëmsetzen, déi si interesséieren, an dann och déi Fonge mol genotzt ginn oder sënnvoll genotzt ginn, wat an der Vergaangenheet net ëmmer de Fall war, well vill Gemengen och déi Mesuren net kannt hunn. Do wäerte mir eis wahrscheinlech déi Tâche zesumme mat der Leader-Regioun Miseler Land. Net deelen, mee mir maachen eng, schreiwen eng Tâche eraus, déi da fir déi zwou Regiounen dann awer zoustänneg ass, wat an eisen Aen sënnvoll ass, well wann all Regioun just eng hallef Tâche ausschreift, ass et schwiereg, déi richteg Leit dofir ze fannen. An dofir hu mer sënnvoll fonnt, dat esou zesumme maache mat enger Regioun, mat där mir eigentlech och vill zesummeschaffen an vill zesummegeschafft hunn an der Vergaangenheet a wou mer déi meeschten Iwwerschneidungen och gesinn. Voilà. Dat elo mol e bëssen Informatiounen, fir wat kënnt. Hei ass elo, wéi gesot, déi éischt Konventioun vun de Gemengen an de Veräiner, fir eng nei Leader-Period unzegoen, fir sech eng Kéier zesummenzedoen als, als Grupp. An d'Kandidatur, wéi gesot, déi ass scho gestallt. Mir waarde elo drop, dass mer Resultater kréien. Luc, ech hätt do just eng Fro, wat elo déi hallef Tâche ubelaangt. Gëtt déi Persoun un eng Leader-Regioun ganz affektéiert an déi gëtt se dann zu 50 Prozent un déi aner weider oder gëtt se 50 Prozent un déi eng an 50 Prozent un déi aner affektéiert? Wien ass Patron vun Do si där mer nach am Persoun? gaangen ze, pardon, do si mer nach am gaangen ze kucken, d'Modalitéiten eng Kéier ofzeklären. Mir hu lo mol prinzipiell den Accord mat der Regioun Miseler Land, fir et esou ze maachen. Mee effektiv, dat ass eng Fro, déi nach am Raum steet, fir ze kucken, wéi mer et genau maachen. Tatsaach ass, dass déi déi Tâche awer zu 100 Prozent vum Ministère bezuelt gëtt an dass d'Gemeng keng zousätzlech Laaschten op d'Gemenge kommen. Mir musse elo just nach kucken, wéi mer se opdeelen a wou se och dann haaptsächlech wäert sëtzen, well dat ass och nach eng Fro, déi kënnt. Gutt, ech géif Iech elo d'Wuert weiderginn. Vläicht hunn nach aner Leit Froen. Ech géif awer emol einfach och am Numm vun Iech alleguerten dem President mam ganzen CA emol Merci ze soe fir déi Aarbecht, déi se geleescht hunn, awer awer och eis Gestionnairin, d'Annette Peiter, dat gëtt vläicht net oft genuch gesot, wat awer elo schonn scho ganz laang do ass a wat ganz am Hannergrond ganz dezent extrem vill Aarbecht leescht. An wat s de richteg gesot hues, ech wëll dat nach eng Kéier ënnersträichen, kee Waasserkapp gebaut huet, personalméisseg nach ëmmer dat selwecht Zuel ass an och déi 6 Euro, wat ech immens appréciéieren als wat d'Gemengefinanzen ubelaangt, net an d'Lut gaang ass, wat mer bei anere regionale Strukture jo leider net esou behaapte kënnen. Dofir wollt ech do emol eng Kéier e ganz grousse Merci soen. Voilà, et si vläicht nach aner Wuertmeldungen awer nach do. Jo, merci Luc fir däi flotte Rapport. Wat mech bëssen hei konfus mécht, dat ass déi 6 Euro. Do steet och eng Kéier vun 12 Euro dran, déi den Apport vun de Gemenge wär, an dann eng Kéier vun 18 Euro. An dann hunn ech nach eng zweet Fro. Mir si jo hei an där leier Saach Schriftführer. Dat heescht, d'Gemeng ass a sech déi, jo, Leit vum Service technique stellt oder och vun der Administratioun. Wësse mir ongeféier wéivill Stonnen do pro Joer drop ginn? Déi Sue kréie mer jo net zréckerstatt och. Also et ass emol esou, datt déi 6 Euro, wéi gesot, et ass 6 Euro pro Awunner pro Joer, dat ass an der Konventioun awer virgesinn, dat hu mer an der Vergaangenheet eng Kéier esou dragesat, datt d'Gemengen zwee oder dräi Joer eng Kéier beienee bezuelen an dann awer e puer Joer roueg sinn. Dat war nämlech op Demande vun de Gemenge komm, wéi d'Diskussiounen ugaange si mam Naturpark, dass do Erhéijunge géife kommen, an dunn d'Gemenge gesot, fir dass mer do net ze vill belaascht ginn duerch Erhéijungen, déi esou kommen, si mir bereet, dat iwwert deen do Wee ze maachen. Dat heescht, et ass awer ëmmer 6 Euro pro Awunner pro Joer. Et ass ebe just, dass eng Kéier zwee Joer beienee bezuelt ginn an dann eng Kéier ee Joer eben net. An dat ass awer an der Konventioun esou virgesinn, mat de Gemengen och esou ausgehandelt ginn. Wat déi aner Ufro ugeet, dat ass effektiv, Iechternach ass Chef de file. Dat heescht, de Leader-Budget leeft eigentlech oder gëtt vun der Gemeng mat geréiert, wann ech dat esou ka soen. Dat heescht, dat leeft iwwert de Claude. Et gëtt alles vum Annette Peiter preparéiert. D'Rechnunge ginn dann awer vun der Gemeng aus bezuelt, eben als Chef de file. Wéi vill Stonnen dat elo genee ausmaachen, dat kann ech net soen. Dat misst een dann eng Kéier beim Claude nofroen, respektiv beim Paul. Wat elo Service technique ugeet, déi hunn eigentlech weider näischt dermat ze dinn. Déi hunn héchstens dermat ze dinn, wann an der aler Jugendherberg eppes ass, als Gemengegebai, wou de Büro ass. Awer soss kommen do keng Stonnen derbäi. Dat heescht, déi eenzeg Stonnen, déi kommen, dat ass effektiv déi vum Claude respektiv vum Paul, fir d'Mandater ze maachen, jo. Ok, wa soss keng Fro, keng Wuertmeldungen méi dozou ass, da géif ech déi Konventioun fir déi nei Leader-Regioun, Leader-Sessioun, pardon, Period plutôt, vun 23 op 29 zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Dat ass unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt 7. Jo, dat ass en Don, deen d'Amicale. Vun der vun der École fondamentale kritt huet. An zwar ass dat en Iechternacher Geschäftsmann oder Betrib, deen hat, dee wollt en Don maachen oder respektiv zwee Donen maachen an hat mech gefrot, ween em dee soll maachen. An en huet gesot, e wëllt gär iergendeppes fir d'Kanner maachen. An dunn hunn ech gesot, ma da wär Kanner wär jo iergendwéi e Spill oder esou. An dunn an deem Kader huet en dat un d'Amicale gemaach, respektiv deen zweet d'Halschent ass, hat e Veräin, hat ech jo gesot, de Cine Sura, kënnt Iech dat vläicht erënneren, déi waren och immens frou. An elo ass et esou, dat heesch, d'Amicale, déi geet jo kee Spill installéieren, mee mir sollen dat am Kader vun der neier Grondschoul, WW-Plus-Schoul, do soll do an deem, an deem Schoulhaff soll dann dat Spill hikommen an dann kréie mir elo erëm d'Suen, dat muss mir dann erëm bei eis schreiwen, mee mir féieren dat just aus, datt een dat Spill dohinner kënnt a wou dann och eng Plackett kënnt vun der Firma, datt déi dat dote gesponsert huet. Dat ass an sech e bëssen esou den ëmständlechen Déngen, dat sinn déi 11.111 Euro an 11 Cent. Dat ass d'Erklärung do derzou. Wann et keng Froe ginn, da géif ech deen Don zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Merci, unanime. Also wéi gesot, déi gëtt da verschafft an dann wäerte mer och dann eng Kéier bei Geleegenheet och dat Spill an eng Kéier separat aweien. An dann ass de Punkt 8, Dénomination d'une rue. Dat ass mengen ech och hei am Gemengerot eng Kéier gesot ginn, respektiv net an deem dote Sënn, datt gesot ginn ass, hei mir brauchen en Numm fir eng Strooss, mee mir, mir hunn eng Strooss an dat ass op der Gare, do wou déi Pizzeria um Wupp vun der, der Fussgängerzon ass an dann eben d'Delimitatioun zum Schantjen. An do, do ass dann relativ vill Chaos gewiescht an elo hu mer e bëssen agezeechent mat wat, wat d'Parkplazen ubelaangt, mee awer an där Strooss selwer nach net. An am Prinzip misste mer jo elo do, jo, eis Agents municipaux dohinner schécken. Mir kënnen awer keen, Oder den Agent municipaux kann awer näischt schreiwen, wann et keen Numm huet. Esou einfach ass et. Déi Strooss ass eigentlech net do. Dat ass eng Strooss, déi net do ass. Also gi mir där Strooss emol fir d'éischt en Numm. A wa mer dann en Numm hunn, dann kann een, da kënne mer och fir Uerdnung an där Strooss suergen. Voilà. A mir proposéieren, well mir haten ëmmer d'Schoul, also tëschent der aler Würth-Schoul an der Vitry-Schoul an der, an, an der Sportshal, dat war och laang keng Adress, hu mer gesot, dat ass d'Place Isidore Comes. An an, an där doer Optik hu mer gesot, komm mir nennen déi Strooss Rue Isidore Comes. Voilà, dat ass déi, déi Strooss. An do proposéiere mer einfach deen Numm, fir dat och bäizehalen, wat, wat schonn ëmmer dohinne war. An da wäert wahrscheinlech nach, wann de ganze Masterplan gar fäerdeg ass, wäert eventuell nach eng zweet Strooss komme mat engem zweeten Numm an och an enger aner Plaz. Mee elo ass à ce stade just einfach elo emol vun der Rue de la Gare eran déi Strooss. Wou se elo genau erauskënnt, dat ass scho nach net, dee Verlaf ass nach net definitiv, dat hänkt scho alles e bëssen vun den Alentouren of, mee déi géife mer elo emol Rue Isidore Comes nennen. Wann et, jo, Carole. Jo, merci fir d'Wuert. Effektiv e puer Froen. Du hues gesot, et ass u sech keng Strooss. Se gëtt natierlech scho vill als Strooss genotzt, muss ee soen. Se gëtt souguer och scho genotzt fir deelweis Camionen, Camionnetten, déi dann am Fong net deen ee Wee an d'Foussgängerzon fueren, mee deen anere Wee. Dat heescht, do muss ee scho kucken, wéi dass dat gemaach gëtt, och ob en double Sens oder net. Dat ass eng Fro, déi vläicht net onwesentlech ass. Ech weess net, ob do Plaz genuch ass, fir en double Sens hinzekréien. An dann d'Fro eben, well och dat genotzt gëtt, awer och vu Leit, déi net onbedéngt do wunnen, ob et eng Strooss gëtt, déi da just fir Anlieger fräigemaach gëtt. Well am Moment ass schonn elo mëttlerweil eng Strooss ginn, wou dach awer relativ vill Trafic ass, well jidderee bis ganz no bäi wëll fueren, bis an d'Haler Gaass, da ronderëm, wann déi eng Säit net geet, dann déi aner. An da stellt sech jo och d'Fro, et sinn dann op där neier Strooss si potenziell och nach Wunnengen, déi kënne gebaut ginn. Wann do eng Strooss ass, da si mer jo do net méi en deuxième rang. Dat heescht, dat ass dann vläicht och eng aner Situatioun, soudass dann effektiv och, soen ech mol, déi Leit an enger anerer Situatioun sinn, wann do eng eng richteg Strooss ass. Du has vun der Place Isidore Comes geschwat. Dat ass elo éischter eng Remarque. Déi Place, wann een, wann een déi am, an engem Navi agëtt, da fënnt een déi net. Dofir vläicht den Appell, dass mer do eis ëmfroen, wéi mer dat maachen, dass déi Rue Isidore Comes zesumme mat der Place Isidore Comes e bësse méi visibel gëtt. fir dass Leit, déi eis dann och sichen, déi zum Beispill eis Schoul sichen oder eis Sportsinfrastrukture sichen, dass se eis besser fannen. Well dat war awer, soen ech mol, bei Manifestatiounen, déi an der aler, also an der Vitrisschoul sinn oder waren, respektiv an der Sportshal, wann do vun der Place Isidore Comes geschwat ginn ass, da sinn d'Leit heiansdo op ganz falsch, falsch Plaze gefuer. Voilà, dat mol fir unzefänken. Merci. Jo, dat ass ganz richtig, dat doten. Also dat do kënnt nach, ech denken nach, also déi Strooss hannert der Schoul, tëschent der Schoul an der Promenade am Park, dat gëtt jo och eng Strooss, déi muss och en Numm kréien, ganz kloer. An dann, an da muss mer och delimitéieren, wou wéi eng Plaz ass. Fir mech ginn et zwou Plazen, dat ass déi al Place Isidore Comes, do muss mer kucken, wéi stinn herno d'Gebaier, wéi gesinn se aus, wat ass Schoulhaff a wat ass eng Plaz. An dann déi nei Plaz tëschent der Schoul an dem Parkhaus, déi muss och en aneren Numm kréien. An dann ass et, dann, da gëtt et kloer. Mee dat muss mer maachen. Mee dat éischt effektiv fir e Règlement de circulation, fir dat ze decidéieren, muss mer fir d'éischt en Numm hunn. Dann ass, elo ass dat, wa mer dat elo maachen, dat ass approuvéiert, da muss mer eis iwwer e Règlement de circulation Gedanke maachen. Och nëmmen da kënne mer eent maachen. An da muss mer genau déi dote Froen klären, déi s du elo grad gesot hues, double sens, ee Sens oder just eriwwer an an an. Dat muss mer da ganz genau maachen. Richtig. Ok, dann giff ech elo mol just den Numm vun där neier Strooss zu Wotschen. Wien ass domatten d'accord? Ass unanime. Merci. Dann komme mer bei den Punkt 9. Dat ass méi groussen Dossier. Do war e ganzen Dossier derbäi. Dat ass en Dossier vu Ponts et Chaussées. Do geet et ëm e Dossier de soumission vum Ministère de la Mobilité et des Travaux publics concernant le renforcement de la N11 entre Lauterborn et Echternach et réaménagement de l'entrée d'Echternach avec aménagement d'une voie de bus. Dat, dee ganze Projet, also en décke Batz, an den Haaptdéngen ass also gesot, dass dass e Projet vum Stat, e beleeft op 5,4 Milliounen Euro. Mir sinn awer och mat derbäi, well wann, ëmmer wann iergendwéi esou Aarbechte sënn an an mir mir hunn dann och verschidde Saachen, déi mer kënne maachen, da profitéiere mer dovunner. Mir hunn e klengen Deel vu 433.170 Euro hors TVA. Mee et geet am Prinzip ëm de ganzen Dossier, dee mer esou kruten. Ech denken, wat en Dossier ass, deen duerchaus d'Agangssituatioun vun Iechternach, wat den Transport public ubelaangt, eng Verbesserung ass a fir den Auto eng Motivatioun, fir op den Transport public ëmzeklammen. Esou géif ech dat emol interpretéieren. Mee bon. Ok, ginn et Froen zu deem doten? Jo, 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 Christian. Jo, merci fir d'Wuert. Do ass eng am Projet eng Busspuer agezeechent oder virgeplangt. An hutt Der do Awänn gemaach, datt se net, op datt se net fréi genuch ugeet? Well a mengen Aen misst se vill méi fréi ugoen, well de Stau geet meeschtens bis vill méi wäit. An de Bus huet op deem viischte Stéck och nach ëmmer d'Problem, datt deen net kann an op eng zweet Spuer fuere fir sech anzereien do bäi dem Stau, sou datt en en décken Nodeel huet vis-à-vis vum Auto. An dofir wär et wichteg, datt déi Busspuer e Stéckelche méi uewe giff och eng Kéier ufänken, fir datt An wann ech op der Haltestell do stinn, da fält et mer op. A wann ech am Bus sëtzen, hunn och scho vill Leit mer gesot, da sëtzt een op der rechtser Spuer an d'Autoen fueren andauernd laascht, well déi sech kënnen op déi zweet Spuer areie goen beim Stau. An dofir wär et wichteg, dass déi Busspuer e bësselchen no uewe giff verlängert ginn. D'Fro war, ob mir Awänn gemaach hätten. Nee, mir hunn als Gemeng keng Awänn gemaach, mee ech weess awer, datt s du Awänn gemaach hues. Jo, ech hat gefrot dat. Jo, jo. Also ech muss éierlech soen, dat ass e Projet vun engem, vun enger, vun enger Administration publique, déi Experten hunn an déi sech Gedanke gemaach hunn. Ech kann der elo net soen, firwat, aus wéi engem Grond si eréischt vun do u gemaach hunn oder net. Mee awer ech gesi mech net an der Lag, mat mengem bescheidene Wëssen, fir hinnen ze soen, datt, datt dat net gutt ass, wéi si dat geplangt hunn. Ech hunn do voll Vertrauen an eis staatlech Instanzen. Jo, ech hat jo eben dann telefonéiert bäi déi staatlech Instanzen an d'Äntwert war, datt si sech, datt si dat net beduecht hunn, datt si och net do am Stau kucke komm sinn, wéi dat sech do verhält. An elo ass d'Fro, wa mir als Gemeng soen, mir hätten e gär méi fréi, da mussen si déi Pläng do änneren an dat ass eben. Dat wär nämlech wichteg geweecht, dass dat doten, ech mengen, Dir hutt et am November virgestallt kritt, do wär et wichteg geweecht, datt een du vläicht scho gesot hätt, ass, gëtt et do net eng Ännerung? Am November hunn ech gesinn, op de Pläng steet, am November hutt Dir et virgestallt. Quitte, et ass jo elo egal, wann et elo ze spéit sollt sinn, dat wär schued. A vue datt et awer nëmmen eng Saach vun Zeechnen ass, kann ech mer eigentlech emol net ganz richteg virstellen, datt et elo ze spéit wier. D'Fro ass, fro, maacht Dir elo nach en Awand do oder frot Der do no, ob dat méiglech ass? Also, ech menge schonn, datt dat elo erëm e bësse spéit ass. Mir sinn elo erëm eng Kéier bei enger Soumissioun. Dat ass, dat ass laang, laang fäerdeg. Ech, ech war wahrscheinlech dann net do, well dat seet mer elo näischt. Mee soit, dat ass awer egal. Bon, soit, ech. Dann. Mir awer hunn se net gesi gehat. Mir net. Nee. Jo, also ech, ech, ech mengen, ech wëll just drop agoen. Also ech mengen, ech fuer jo all Dag, praktesch all Dag mam Bus an d'Schaff. Ech mengen, du och. An ech muss awer éierlech soen, säit mir op der Knepperkräizung d'Luuchten eigentlech op orange gestallt hu resp. Ewechgeholl hunn, hu mer déi Situatioun vun deem alldeegleche Stau fir an Iechternach eran owes eigentlech net méi. Also ech hu se nach net erlieft, wann ech heemkommen. Et ass emol ab und zu emol eng Kéier effektiv, dat ass wa vill Verkéier ass, notamment wann zum Beispill an Däitschland Feierdag ass, dann ass vill Trafic an Iechternach, da fueren der vill beim Séi oder beim Nonnemill eran a raus an do staut et natierlech. Mee soss gesinn ech éierlech gesot haut, esou wéi mer am Moment fueren, de Sënn vun der Busspuer eigentlech net méi. An ech muss och soen, de Bus, dat hänkt wierklech och vun de Chaufferen of. Déi eng, déi fueren dann iwwert d'Iwwerhuelspuer esou wäit vir wéi méiglech wéi se kënnen a se gliddere sech an. Déi aner bleiwen eben halt mol hannendrun a bleiwen am ganze Stau hannendru stoen. Dat ass awer net nëmmen dann hei zu Iechternach, dat gesinn ech all Dag, wa mer op de Kierchbierg eropfueren, op d'Stéck Autobunn. Déi eng, déi bleiwe stur hannendrun, déi fueren dann mam Stau virun oder och net. Déi aner, déi iwwerhuelen a kucke laanscht ze kommen. Dat ass, mengen ech, eng individuell Dénge. Mee ob hei elo eng Busspuer, och wa se méi laang wier, wierklech vill méi bréngt, also ech aus menger eegener Erfahrung denken net, well ech, wéi gesot, mierken, dass wann ech owes mam Bus heemkommen, Kei Problem ass, ausser wéi gesot 3, 4 mol am Joer wou wierklech vill Trafic ass a soss iergendeppes stéiert, mee soss gesinn ech éierlech gesot elo de Problem net, also bah. Also datt de Bus hei net kann op d'Mëttelsspuer fueren ass well en op där Streck do zwou Haltestellen huet. Ech hat de Chauffeur gefrot, jo ech hat de Chauffeur gefrot, Deen huet gesot, et sinn zwou Haltestellen do an dofir däerf ech do net op d'Mëttelspuer, da kéim ech jo net méi zréck fir op déi éischt an op déi zweet Haltestell. Jo. Also wéi gesot, mäi Problem ass, datt ech hei ze vermëschen, wat wat hunn ech am Niveau Schäfferot gesinn a wat um Niveau Gemengerot. De Claude mengt awer och, datt mer am Gemengerot den APD vun deem Projet do gestëmmt hunn. Dann komm mir kucken dat ee Moment an dann, bon, dann ass, dann hu mer et alleguerten iwwersinn. Dann ass, da wär nach eppes Zweetes do am Projet. Jo. Dat ass d'Vëlospist. Also flott, wa mer eng nei Vëlospist do kréien, déi verbreedert gëtt, awer dat Stéck vun der Charlystrass do fält ewech. Dat heescht, d'Vëlospist bleift elo op der Haaptstrooss bis ënne wou de Bus, d'Bushaltestell ass bäim Parking an da fiert se do ran an dann hält se do op. Dat heescht, op deem Parking selwer geet se emol guer net weider. Dat heescht, wäre mir als Stad do wahrscheinlech, musse mir do se weiderféieren, well se hält vun hinnen aus do op. Se geet net op op der Haaptstrooss eran fir bäi de Séi, mee e Stéck méi erof op de Parking, wou déi Entrée ass fir d'Foussgänger. Jo, dat ass, dat ass kloer. Do sinn zwee Punkten do dobäi. Dat heescht, déi, déi Bréck, well dat ass schon, do geet jo iwwer d'Lauterburer Baach do, déi Bréck ass net méi gutt, déi muss och nei gemaach ginn. An, an do eriwwerfueren op där doer Plaz ass extremst. Geféierlech. Ech verstinn duerchaus, datt de Ministère net wëll, datt mir, datt d'Autoen do, pardon, d'Vëloen do kräizen. Mir léiwer wär, mir wär et léiwer gewiescht, do wär eng Unterführung gewiescht. Dat hate mir, dat hate mer mat hinnen diskutéiert, an zwar net, net do, mee op um Niveau, wann s de aus dem Bësch erauskënns, ne, zu Lauterbuer. Do wär eng Unterführung fir mech déi, déi besser Léisung. Mee wann, aus wéi engen Grënn och ëmmer, déi net wëll gemaach ginn, fannen ech och net, net opportun fir d'Aut, fir d'Vëloen eng Kéier iwwer déi 3 Bunn do erauszeloossen, datt se dann erofzéien. Dat ass, verstinn ech, mee natierlech si mir innerorts, dat ass eisen Dénge fir se do weiderzeféieren an dat maache mir jo och, jo. Also dat heescht, déi, déi, déi Stéck, dat Stéck Charly Strass ass jiddwereen d'accord, datt mir dat, dat ass e wonnerschéint Stéck, wou all Tourist ëmmer seet, datt dat schéin ass fir do ze fueren, Ass dat eisen Intérêt, fir dat Stéck elo opzeginn? Ass dat an eisem allgemeinen Intérêt? Ass do den Tourismus och gefrot ginn? Fënnt jiddwereen dat Ech froen, gutt? Ass et an eisem allgemengen Intérêt, fir d'Vëloen alleguerten iwwer déi Dräibunn ze féieren? Well dat ass letztendlech, dat ass den Corollaire do dozou, ne? Wa mer dat dote Stéck wëlle benotzen, d'Vëloen, da muss mer se iwwer d'Dräibunn féieren. Well keng Unterführung do ass. Aus Sécherheetsgrënn fannen ech dat net gutt. Da war awer nach d'Fro, wann, ob een do net kënnt den Tempo e bëssi erofsetzen, bis do wou den Iwwergank elo ass. Well wann ech mech richteg erënneren, gëtt et d'Regel, esou vill Haiser missten do stoen. Nee, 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 d'Regel ass, wou ass d'Ortsschëld? A Pont et Chaussée seet genau, wou d'Ortsschëld ass a kuckt esou, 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 esou mann wéi méiglech d'Stroossen ausserhalb vun de Uertschaften ze limitéieren. Also do ass, do ass et nu mol 90, ob mer dat wëllen oder net. An dat ass awer d'Ponts et Chaussées, an do, do, oder 70, je nodeem. Awer do kréie mir Ponts et Chaussées och net dovunner of. Do kënne mir esou vill diskutéieren, wéi mer wëllen. D'ailleurs hu mer deen, do hu mir elo grad nogekuckt, den APD, dovunner hu mir den 18. Juli hei gestëmmt am Gemengerot. Dat heescht, jiddwereen hat hei, deen hei um Sëtz hat, déi Pläng do scho Awer net gesinn. mat de Pläng. Dach, APD, Avant-projet détaillé, 18. Juli 2022, do war et um Ordre du jour. Et ass einfach elo e bësse spéit, denke mir. Mir si elo um Niveau vun der Soumissioun, fir dann erëm Saachen a Fro ze stellen. Dat ass einfach, dann hu mir et verpasst, dann hu mir et alleguerte verpasst, do eppes ze soen, oder et ass eis dunn net opgefall. Dat kënnt och emol vir. Soss nach Wuertmeldungen? Dann giff ech proposéieren, den Dossier de soumission zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Wien ass dergéint? Wien enthält sech? Ah, dat war unanime. Ah, wat? Ech enthale mech. Du, äh, d'Christiane enthält sech, jo. Dat wär a sech elo logesch gewiescht. Jo, okay. Da komme mer bei de Punkt 10. Ah jo, dat ass d'Terrassentax. D'Terrassentax hate mir während der Pandemie hate mer, hate mer se net opgehuewen. Du wollte mer se eigentlech dëst Joer, oder nee, respektiv 21 erëm ophiewen. An dunn ass d'Saach mam Héichwaasser komm an do sinn e ganze Koup Betriber, déi quasi déi ganz Saison net net konnte profitéiere vun hiren Terrassen an fir dann, do war d'Diskussioun dann, déi déi vum Héichwaasser betraff sinn, dann brauchen déi net ze bezuelen an déi aner bezuelen an dann ass d'Fro, wou wou an der Haler Gaass maache mer de Schnëtt, wou sinn déi déi betraff sinn, soe mer do, déi konnten d'Terrass erausmaachen, da gesot, ma nee, déi haten awer am Keller haten déi awer Waasser, déi konnten awer net esou. An dunn hu mer gesot, komm fir et einfach ze maachen, an et war keen einfacht Joer, proposéiere mer einfach och fir d'Terrassentax och 2021 net opzehiewen. Dat war deen dote Punkt, pardon, 22, 22, sorry, 22, also vum Héichwaasser 21, an do waren awer, déi hate Repercussiounen och nach an 22, an dofir proposéiert de Schäfferot och fir 22, bedéngt op d'Héichwaasser 21, keng Terrassentaxen ze froen an ganz Iechternach, well, well déi, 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 déi Opdeelung, ne, ween, ween, wee konnt profitéieren, dann huet deen een vläicht ebe Chance an deen anere Pech, mee letztendlech hat, jo, dat war eis déi, déi gerechtsten Propos. Wann Der domat d'accord sidd, da géif ech Iech froen, Sidd Der mat d'accord, fir déi 22 keng Terrassentax opzehiewen? Wien ass mat d'accord? Unanime. Merci. Dann 11 ginn ech d'Wuert un de Ricardo. Da kënnt ech kuerz eng op d'Toilette. Merci fir d'Wuert. Hei geet et en Accord de principe. fir dass mir am Club Aktiv Plus matmaachen. Ech erklären Iech e bëssen, ëm wat et geet. Also Club Aktiv Plus geet vun eng, geet vun enger Initiativ aus, aus dem Schäfferot vun an Gemengerot vu Rouspert-Mompech aus, wou si da wierklech deem, deem Constat noginn, dass, dass et eben schwéier ass fir fir Senioren beieneen ze kréien, sief et elo och well och wann wann et wann se an engem Club sinn, ass et awer schwéier fir wierklech Aktivitéiten ze proposéieren, sief et well se un dem um Benevolat eben eben ugrenzen an an a keng also net genuch Zäit hunn fir wierklech eng Qualitéit do eranzebréngen an eng Pädagogesch Haltung, wou een da wierklech se um Rudder hält. An do hu se gesot, okay, mee sollte mer net, well se eeben och gutt Erfahrunge mat mat esou grenziwwerschreidend Projeten hunn, hu se gesot, okay, ma da géife géife mer eriwwer iwwer d'Grenz goen a kucken, wéi wéi si et do hunn. An do hu se den nämmleche Constat a mat deem gemeinsame Constat si se dann un un eis getrueden, also un eise Schäfferot, fir ze froen, okay, wiert Dir prinzipiell interesséiert, fir do matzemaachen? An dee Projet hu se och der Ministesch Cahen presentéiert. An also d'Madame Ministesch war dann immens begeeschtert vun deem Projet, awer sot, okay, da waart mol, wat d'Gemeng Iechternach seet. Ech wollt awer am Viraus mat eisem Veräin vum Drëtten Alter eng Kéier Kontakt ophuelen, fir ze kucken, wéi si et gesinn. Well et ass wichteg, datt si dat net als eng Konkurrenz gesinn, mä eng also als eng komplementar Offer zu deem, wat si aktuell schonn hunn. An dat wollt ech einfach eng Kéier kloerstellen. Do war ech eng Kéier mat hinnen zesummekomm, fir, fir eeben dat Ganz och do ze presentéieren an einfach ze spieren, wéi si et gesinn. Also si sinn immens frou, datt esou eppes vläicht géif, géif, géif op Iechternach mat iwwerdroe ginn, well se eeben och dee nämmleche Constat deelen an einfach frou wieren, wann, wann einfach méi Aktivitéite géife, géife kommen. Club Aktiv Plus giff dann vun der asbl Foyer Senior geréiert ginn an si hätte lo schonn eng Raimlechkeet zu Rouspert-Mompech fonnt, am ale Postgebai, wou se dann eng Raimlechkeeten hätten, wou dann een Educateur a Vollzäit do wier, sief et dann fir an der Regioun Aktivitéiten ze fannen, fir fir jonk Leit iwwer 50 dann schonn do präventiv mat mat an Bord ze huelen, fir dass eeben esou e Réseau entsteet, sief et fir sech vläicht kierperlech an a mental fit ze halen, sief et awer och fir fir um kulturelle, soziale Liewen hei deelzehuelen, fir eeben eebe méi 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 visibel ze ginn, awer och fir hir Hëllef unzebidden a fir dass et wierklech vun Ufank un en anere Réseau gëtt, wou si dann un gewëssen Aktivitéiten deelhuelen. An dat géif ëmmer ënnert der Guidance net vun engem Benevollen geleet ginn, mee wierklech vun engem Educateur, deen da wierklech där Missioun gewidmet ass. Ech hunn awer och gesinn, dass am Scienceprogramm de ganze Konzept net derbäi ass. Ech froen de Claude, dass en dat vläicht noschéckt, dann kënnt Der Iech eng méi kloer Idee vun deem Projet maachen. Dat heescht also, mir hunn et mol gutt fonnt an de Veräin vum vun Frënn vum Drëtten Alter hunn et och immens gutt fonnt. Dofir géif ech Iech einfach bieden, fir fir eis den Accord de principe ze ginn an da kënne mer déi Detailfroen och klären. Dat ass mol déi éischt Phas. An enger zweeter Phas, wa mer do e Succès hunn, géif géif ech dann a Kontakt, also géif ech de Kontakt siche mat eise Kolleegen aus Iechternach a Bréck a Minden, fir dass mer wierklech déi ganz Regioun einfach einfach esou drop setzen, fir dass dat eeben e flotte Projet kéint ginn, wou mer dann zu méi Gemengen, awer och wou mer dann net déi Grenzen, sief et elo tëschent de Gemengen, awer och tëschent déi zwee Länner fäerten, fir dann un esou gemeinsamen Aktivitéiten deelzehuelen. Voilà. Jo, ech mengen, dat do ass eng ganz flott Saach. Dat ass wichteg, dass Projeten och grenziwwerschreidend an eiser Regioun ugaange gi sinn. Mee so mer just, wéi gëtt dann do ugeduecht, wéi vum Finanzement hier? Jo, dat hat ech vergiess ze soen. Also, dass d'Konventioun mam Stat, also mam Ministère de la Famille gëtt nach affinéiert, awer et ass scho geduecht, dass mir eis finanziell bedeelegen. Awer dass, well et an e konventionéierte Posten ass, gëtt nach gekuckt, wéi dee Prozentsaz ausgesäit. Awer et ass scho esou, dass mir eis dann déi Käschten opdeelen an dass ganz kloer vun der Ministesch gesot ginn, dass just déi zwee Lëtzebuerger Gemengen esou eng Konventioun ënnerschreiwe kënnen, soudass mer eis dee Posten dann géifen deelen, awer zesumme mam Stat, dass dat net fifty-fifty ass, mee dass et wierklech gekuckt gëtt, wéi wéi esou eppes kéint kéint finanzéiert ginn. Awer de Modell, also de Modelage ronderëm déi Konventioun, déi Aktivitéite géifen géife elo dann affinéiert ginn, nodeems déi zwee Gemengen den Accord de principe ginn hunn. Ass et dann net e Club? Ass dat do, verstinn ech dat falsch, ass dat e Club sou wéi aner Cluben och, datt se esou e Subsid just kréien? Nee, do ass wierklech eng Persoun, déi do schafft. An also dat ass jo net den éischte Club Aktiv Plus, dee et hei zu Lëtzebuerg gëtt. Also dat ass awer awer den éischten, dee mat aner Gemenge géif géif fonctionnéieren. Awer et ass, et ass eng asbl, déi driwwer ass, an dat ass d'Foyer Senior asbl, déi dann de Gérant vun, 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 vun deem Club wier. An do hu se schonn en Agrément ugefrot an do waarde se einfach op den, op den Accord de principe vun den zwee Gemengen. Also sinn am Land jo schonn där Club Senioren do. Sinn déi och an där Form? Et sinn duerch dat Land där Club Senioren do. Där ginn et, awer net esou regional. Ass dat net, fonctionnéiert dat net wéi en normale Club? Nee. Ass dat bezuelt? Wéi mengs de bezuelt? Ass dat mat engem Ugestallten, deen dat geréiert? Genau. Ok, merci. Dat ass och dat, wat ech net verstanen hunn. Ech hunn dee Bréif do vun der Ministesch gelies. Dat heescht, do steet jo awer dran, Vous n'êtes pas sans savoir que le gestionnaire Foyer Senior a introduit une demande d'agrément pour le Club Senior sous rubrique. Dat heescht, ech verstinn dat, wéi wann dat am Fong geholl eng Filial wier vun dem Foyer Senior national. Dat heescht, dat wier dann d'Filial dann hei elo Iechternach, Rouspert-Mompech. Genau, awer wou mer da finanziell muss muss kucken, wéi wéi dee Modell kéint ausgesinn, well eeben aner Käschten op si duerkommen. An ech weess net, ob si an där Konventioun, déi se üblech hunn, all Fräen ofdecken. An dann einfach elo am, ech ech kommen awer op Iech zréck, hei ass wierklech just prinzipiell, ob mir domadder d'accord sinn. An dann eeben ze kucken, wéi dee Modell kéint ausgesinn, well se och keng genuch Erfahrung hunn, fir ze soen, hei, esou gesäit dat dann aus. Mee ech mengen, dat ass eppes ganz Spezielles. Dat heescht, do muss de jo den Agrément froen bei der Famille oder esou. Dat heescht, do muss de gewësse Kritären erfëllen. Dat ass net iergend e Club, wou déi Al elo Rammi spillen oder mëttes danzen zesummen. Also dat ass, dat si Critères de qualité wahrscheinlech, déi. Genau, si hunn, si hunn dann e Konzept, wou dann kloer drop steet, wat se, wat se maachen, wéini se et maachen, mat wéi enger Method se maachen, wéi se un d'Leit uginn, wéi se mat, mat de Gemenge schaffen, wéi, wéi se mat de Clibb schaffen. An dann, wa se Aktivitéite plangen, dass dat net einfach esou eng, eng Propos gëtt, mee dass se wierklech aktiv eeben de Kontakt sichen mat, mam Réseau, deen an der Regioun stattfënnt. Da missten déi Leit, déi hei ronderëm den Dësch sinn, déi dann iwwer 50 Joer Voilà, hunn, déi genau. missten dat da kucken, participéieren. Ech kucken dass de Flyer kriss. Dofir weess ech dat, mee ech war awer du mer net bewosst, dass dat dann, dass ech dann an eng Struktur kéim. Ok, ech mengen, also elo mam der Décision de principe hu mer eis nach net iergendwéi gebonnen, mee ech mengen, dat solle mer emol maachen, da kucke mer emol, wéi dat herno ausgesäit an da wäerte mer souwisou nach bei bei Zäiten hei dorobber zeréckkommen. Da géif ech einfach emol déi Décision de principe zum Vott stellen. Wien ass domat am Prinzip averstanen? Am Prinzip, im Prinzip sind wir einverstanden. Merci. Da komme mer bei den nächste Punkt. Dat ass en Accord mam CGDIS fir eng Réaffectation d'un véhicule, dat ass e Pompjeesauto, Camion plutôt, deen dee mir sengerzäit kaf haten. Dat ass an sech eng logesch Suite vun der Konventioun, déi mer mam CGDIS gemaach hunn, wéi se och eis Gebai iwwerholl hunn an datt si eben och de Fuerpark mat iwwerhuelen. An hei ass eben eng Suite dovunner, fir eben dann och eenzel Gebai, dat ass dann een Camion, deen se och dann eventuell kënnen op enger anerer Plaz an der, an der Regioun zum Asaz bréngen oder, oder dohinner stellen. Voilà, gëtt et do eng Fro? Soss géif ech froen, ob Der mat d'accord sidd mat der Réaffectatioun. Wien ass domat d'accord? Ass unanime, Claude, ass just ee manner. Da komme mer bei de Punkt 13, dat ass Approbation d'un acte d'échange entre l'État et la Ville d'Echternach. Dat ass zwar elo kee ganz grouse Montant, mee dat ass awer net en onwichtigen Échange, well nämlech mat, wann dat doten dann approuvéiert ass vum Ministère de l'Intérieur, dann ass den de Lycée oder respektiv de Staat mol endlech Proprietär vun deem Terrain, wou hir Sportshal schonn drop steet a wou se schonn dran turne ginn, obwuel d'Alentouren nach net an der Rei sinn. Mee ënner anerem, also dat hei ass einfach nëmmen de Globo, wou mer schonn éiweg laang um Gaang sinn, wat och wierklech laang gedauert huet. Dat heescht, Dir wësst, eng Rëtsch vun den Terrainen hunn dem Staat gehéiert op der Gare, déi aner huet der Gemeng gehéiert. Dann hu mer dat esou gemaach opgrond vun dem ganze Masterplan Gare, dat heescht alles wat, jo, vun der Würth-Schoul un. Dat zum, zum, zum Tennis hin, dat gëtt alles Staatsterrain an alles déi aner Säit, dat gëtt alles Gemengenterrain. Hu mer schéi, eng schéi propper Trennung, well elo am Moment war dat esou pêle-mêle. Mir waren eis eens, datt dat an der Rei ass an aner hunn, hunn jo awer do e bëssen anescht reagéiert, wat d'Proprietéit vum Terrain ubelaangt ass. Dat hu mir net gemaach, soss wäre mir net, soss kënnte mer eigentlech elo eréischt ufänken iwwerhaapt mat iergendengem Bagger ze fueren. Mee déi aner si schonn nervös ginn, wa se nëmmen e Bagger gesinn hunn. Bon, ech si letztendlech frou, datt mer dat endlech hin hunn an datt mer elo eng, eng propper, eng propper Situatioun hunn, wat, wat d'Proprietéitsverhältnisser vun, vun deem ganze Quartier ubelaangt. An insgesamt heescht dat doten, datt mir 235.000 Euro erauskritt. Dat heescht, mir hu méi Terrainen eraginn, oder de Staat huet elo méi Terrain wéi e virdrun hat, mee awer et passt eben esou op déi Gebaier, déi drop stinn. Voilà, Carole. Just e puer Präzisiounsfroen. Ech hat effektiv och um Geoportail gekuckt, wou déi Terrainen sinn. Dat heescht, den Terrain, wou elo d'Sportshal vum Lycée drop steet, dat geet da wahrscheinlech bis d'Constructioun, déi aktuell al Primärschoul, déi dann nach op eisem Terrain steet. Well ech hu mech gefrot, ob d'Primärschoul do mat an deem heiten, also deen Terrain do mat dran ass. Et ass just de Schoulerhaff vun der aler Primärschoul, ass dat richteg? Jo, also dat ass, dass, dass wou d'Sportshal elo drop ass an eben nach, nach esou vill Meter wéi dat normalerweis üblech ass, och am Bautereglement, datt een einfach esou vill, net nëmmen op d'Grenz nëmmen esou vill Distanz ka bauen. Esou ass dat gekuckt ginn, datt do eng, eng propper Grenz ass a mir kënnen natierlech déi al, déi al Würth-Schoul ofrappen an do nach drop bauen. Dat ass och esou geplangt, well déi brauche mir jo och nach fir d'Extensioun vun, egal wéi, vun, vun deem zweete Schoulgebai. An dann en échange, dat sinn e puer Terrainen effektiv, an déi ginn dann bis bis un, am Fong un d'Spëtzt vun deem ale Parking, dat heescht wou och elo de Bau vun der Centr-, vun der Zentral, Heizzentral drop ass, soudass mer dann do déi ganz Terrainen hu fir d'Heizzentral plus d'Parkhaus, alles zesummen. Okay. Jo genau, an do war, wéi gesot, war, virdru war d'CFL do, do waren d'CFLs-Bussen do, d'Gare, an do war eben de Staat Proprietär an da ware mir erëm, an dann, dat ass, dat ass elo mat deem doten Déngen ass alles, dat ass alles Gemengeproprietéit an dat anert ass alles Staatsproprietéit, wat einfach och Sënn mécht. Jo, dat hate mir ganz am Ufank vum 2015 hate mer domat ugefaangen, fir eemol mat den Terrainen an do ware mer och eis eens an dat huet awer elo just esou laang gedauert, bis dann, jo, dat dann alles verfollegt ginn ass a ganz prezis opgezeechent. Dat huet och misse gekuckt gi mat mat de Gebaien, mat den Implantatioun vun de Gebaien au sol a geometerméisseg an esou weider. Dat hat Schréider Associés scho laang preparéiert, mä dat muss dann nach eben nach vun den eenzelnen Instanzen gekuckt ginn an dann letztendlech ass dat elo elo den letzten, jo, den letzte Stand der Dinge an domat si mer dann an enger, an enger, an enger propper Situatioun. Okay, wa soss keng Froe sinn, da géif ech einfach den, de ganzen Acte d'échange tëschent dem Stat an der Stad Iechternach zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Ass och unanime. Merci. Dann de Punkt 14, sënn 4 Demandes de morcellement, déi muss mer eenzel maachen. Morcellement ass letztendlech näischt aneschters wéi entweder een Terrain schneiden an aus engem Terrain zwee maachen oder zwee Terrainen ee maachen. Dat hänkt ëmmer dovun of, wat de Proprietär do wëlles ass. An déi Demandë gi vun eis gekuckt. An da gëtt gekuckt, also mir kucken dann ëmmer, mir suergen ëmmer dofir, wat, net datt duerch e Morcellement iergendwéi herno en Terrain net méi construisibel ass. Dat ass e bëssen ëmmer eis Suerg. Mir mussen ëmmer kucken, kann herno do, egal ween do Proprietär ass, herno nach drop bauen. An dat ass eis eenzeg Suerg. A wann dat an der Rei ass, dann, dann ass fir eis de Morcellement och an der Rei. An hei sinn 4 Morcellementer, déi mer, déi mer Iech zum Vott stellen, well se fir eis esou an der Rei sinn. Dat eent, d'éischt Morcellement, Dir hutt den Detail gesinn, ech ginn och elo net op d'Nimm an, dat ass an der Rue André Duscher. Also dat ass eng Demande, wéi gesot, vun engem Particulier. Mir hunn dat gekuckt, dat ass fir eis esou an der Rei. Mir proposéieren, dat Morcellement esou, wéi et ugefrot ass, ze stëmmen. Ginn et do keng Froen, da géif ech d'Morcellement an der Rue André Duscher zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Ass unanime. Merci. Dat Zweet ass also ähnlech gelagert, dat ass awer just an der Rue Neuve. Ween ass mat deem Morcellement an der Rue Neuve d'accord? Ass och unanime. Merci. Dat Drëtt ass e Morcellement an der Montée Troosknäppchen. Ween ass mat deem Morcellement an der Montée Troosknäppchen d'accord? Ass och unanime. Merci. An dat véiert a letzt Morcellement, dat ass an der Rue Aelfer Weier. Wien ass mat deem Morcellement d'accord? Ass och unanime. Also wéi gesot, de Service technique huet dat ëmmer gepréift, dat ass ëmmer e bëssen, bëssen Aarbecht an da geet dat bei den Notaire an da ginn déi Akte gemaach. Okay, dann komme mer bei de Punkt 15. Do ass just eng Korrektur ze maachen. Do war Approbation de subsides ordinaires aux associations, associations locales. Ah, Claude, déi muss erausgoen. Ech hat der déi ginn, mee dat ass net schlëmm. Ech weess, ech weess nach aus, dat ass gutt. Ech hat der déi ginn. Et sënn net all Veräiner do. Dat ass einfach, datt déi Demanden net mat Zäiten erakomm sinn. Dat ass awer net schlëmm. Mir wollten awer elo mol déi, wou mer haten, stëmmen. Dir hutt gesinn, do sinn, do sinn extra Subside nach proposéiert ginn. An dat ass opgrond vun, vun eiser Reglement oder eisem Punktesystem, wat d'Finanzkommissioun och ausgeschafft huet. Do sinn ech och frou, datt de Marcel hei ass an dat och kontrolléiert huet, datt bei engem, bei engem Veräin, dat sinn d'Trupp Saint-Willibrord, Do, wann Der déi Zeil kuckt, do ass vergiess ginn, dat ze addéieren, déi zwou Zuelen. Dat gëtt nämlech, anstatt 1.900 gëtt dat 3.800 Euro. Dat ass den eenzege Feeler, deen opgefall ass, an de Rescht ass esou richteg. Wann do keng Froe sinn, da géif ech déi ganz, ah, do ass eng, do wëllt eng, dach, eng Wuertmeldung. Marcel, du kriss se. Jo, bah ech meng mir begréissen natierlech déi Décisioun och 2021 dee Coronabonus hei oprecht ze halen. An ech menge mer sollen och realistesch sinn an och der aktueller Situatioun hei Rechnung droen. Déi insgesamt 85.000 Euro hei u Subside fir d'Veräiner, ech mengen, fir eng Stad wéi Echternach misst dat och nëmmen normal sinn. Mee ech wëll awer och nach e Schrëtt méi wäit hei goen a mir sollten a sech net aus den Ae verléieren, wat d'Haaptproblematik fir d'Zukunft fir d'Veräiner kënnt sinn oder och wäert sinn. Dat heescht, dat sinn d'Trainergehälter. Dat ass ganz kloer. Ech mengen, wa mir oder d'Veräiner gären diploméiert Traineren astellen, an do lasst kommen se net méi, fir déi anzestellen, dann hott dat natierlech och säi Präis. An ech mengen, déi Caisse eleng, déi kann een net duerch d'Zuschauer an déi kritt och net duerch de Sponsoring eran. An dofir sollt ee sech vläicht iwwerleeën, och an der Zukunft, wann dee Coronabonus elo iergendwann eng Kéier ewechfält, fir dee Posten Traineren, dee mer jo elo well virun 3 Joer erëm op de Lees gehuel hu vun der Finanzkommissioun, deen och adaptéiert ginn ass, wou mer gesot hunn, hei, mir bedeelegen is zu 20 Prozent un den Trainergehälter, maximum 6.000 Euro. Wann een do vläicht dat eropsetzt op, ech soe elo 30 Prozent a mat e Maximum vun 9.000 Euro, natierlech och gekoppelt un déi Förderungsgehälter do vun dem Punktesystem. An ech mengen, domat wäre vill Veräiner well, déi e bësse méi roueg kënnte schlofen, well Dir däerft net vergeessen, déi bësse méi grouss Veräiner sinn näischt aneschters och wéi eng grouss Crèche hei an ech mengen dofir brauchs de och e gewëssen Encadrement fir dat och, soen ech mol, propper a bësse professionell ze féieren. Merci. Merci Marcel fir deng fir deng Interventioun. Ech sinn als Sportschäffen am Fong ganz ganz frou doriwwer, datt mer am Fong elo deen héije Subsid, soen de Subside extraordinaire elo bäibehalen hunn. Ech mengen d'Veräiner hu vill duerch de Corona gelidden, dann ass d'Héichwaasser komm, wat wierklech net de Veräiner guer net an d'Kaarte gespillt huet. Mir hunn eng Sportshal, déi net méi ze benotzen ass. Et war iwwerall relativ vill Schued, Tennisterrainen, Fussballsterrainen. Also d'Veräiner hate schonn terribel un där ganzer Situatioun do do ze knaen a se knaen och nach weider un där doter Situatioun. Mir sinn d'Sportshal, déi nei, wäert wäert richt a 5 Joer fäerdeg sinn. Mir kréie elo déi provisoresch, déi am am Mee wäert wäert fäerdeg sinn. Dat Mee, Juni, mir hoffen dat virun de Wahlen ass, fir se nach kënnen anzeweieren anzeweien. Mee d'Veräiner sinn a kenger gudder Situatioun. Ech mengen och déi Subsiden, déi an deene leschte Joren ausbezuelt goufen, mir si steteg si mer an d'Lut gaang, mir wäerte sécher net méi zréckgoen. An ech mengen och déi 90.000 Euro, déi mer elo ausbezuelen un d'Veräiner, et muss een dat och mol eng Kéier a Relatioun setze mat mat aneren Ausgaben, déi mer, ech soen déi kulturell Ausgaben, déi mer hei zu Iechternach maachen. An ech mengen, dat ons Iechternacher Veräiner déi doten Ënnerstëtzung och och verdéngt hunn an och brauchen, fir kënnen, ech soen awer och Sport op engem héijen Niveau auszeüben. An Sport op engem héijen Niveau auszeüben, geet och nëmme wann ee qualifizéiert Traineren huet. Dat ass genau dat, wat s de gesot hues, Mars. Et geet just, wann s de gutt a qualifizéiert Traineren hues. An déi kriss de ebe just, wann s de, ech soen, finanziell och kanns eng Hand mat upaken. Also ech hu lo net wëlles, fir elo mam Subsid erofzegoen an nächster Zäit. Gutt. Jo, just ganz kuerz. Also mir begréissen natierlech och dee Subsid. Et ass elo alles, meng ech, gesot ginn an dat ënnerstëtze mer och. Yves, du has just virdru gesot, et géifen nach verschidde Veräiner drop feelen, well d'Demanden net erakomm sinn. Einfach elo als Verständnis dobausse, Kënnen déi dann nach erakommen oder ass dat elo ze spéit? Just well et gesot ginn ass elo, well s de et esou gesot hues, d'Leit kucken. Dat ass ee Veräin, deen huet en eraginn, deen ass do, dat war net méi, dee war elo net méi an d'Tabell komm, dat ass net schlëmm, deen hu mer nach eng Kéier eran. Mee grondsätzlech sollen se kucken, iergendwéi am Délai ze sinn. Dat ass elo net fir ze soen, oh do kënnt nach, soss kréie mer keng Disziplin do dran. Mee dat ass eng Demande, déi do ass, awer déi war net traitéiert ginn, awer déi gëtt notraitéiert, jo. Ok. Wann do keng Fro méi ass, da géif ech deen Tableau, esou wéi en do ass, mat enger Korrektioun zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Ass och unanime. Merci. Dann de Punkt 16 ass d'Approbatioun vun eiser Kannerstuf. Dat ass eng Konventioun tripartite tëschent dem Service d'éducation Et d'accueil pour enfants ass an sech den Educatiounsministère an der Gemeng, an dat gëtt regelméisseg gemaach, déi Konventiounen. Domat engagéiere sech eben en Deel vun deene Käschten ze iwwerhuelen. Do ass näischt Neies dran, mee dat kënnt vu ëmmer erëm regelméisseg heihinner. An dat ass, muss ëmmer souwuel vun hinnen, vun staatlecher Säit ënnerschriwwe ginn an och eben vun eis. Mee dat muss all, all Engagement musse mir ëmmer an de Gemengerot bréngen. Dofir ass dat hei um Ordre du jour. Wann et keng Froen dozou gëtt, da giff ech déi Konventioun mat der Kannerstuf esou zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Ass unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt 17. Ah, okay. Jo, ech muss eng Kéier iwwerleeën. Dat ass eng Demande, déi mer ëmmer kréien, wann Terraine verkaf ginn, hu mer a sech den Droit de préemption drop. A mir haten, wéi mer et och an der Vergaangenheet gemaach hunn, wa mer net iergendwéi en direkten Interêt hunn oder en direkte Projet op deem doten Terrain hunn, huet et guer kee Wäert, fir den Droit de préemption spillen ze loossen, well dee gëtt ageklot an dann ass en erëm null nichtig. An dofir gi mir dann all Kees gefrot. An hei einfach si verschidden Terrainen, also en Terrain op der, an der Rue Krunn, Trooschtkläppchen, dee verkaf gëtt, wou mir eisen Droit de préemption, dee mer an sech hätten, net geltend gi loossen. Voilà. Wien ass domatten d'accord? Ass unanime. Voilà. An dann den 18 ass eng Klengegkeet. Mir hunn verschidden Taxes de chancellerien, déi mer ofgeschaaft haten, an do hat mer nach eng stoen, dat sinn 20 Euro, wann wann e Veräin ufreet fir eng Tombola oder eng Lotterie, da froen se dat un, da kréien se eng Genehmegung, dann hu mer ëmmer 20 Euro Taxe de chancellerie gefrot a mir stelle fest, wa mer déi Tax afroen, afuerderen, dat mécht D'Mëtschelen net fett, mee letztendlech ass et méi administrativen Opwand an d'Veräiner froen sech, wat muss ech da elo nach 20 Euro froen, bezuele fir just fir déi Genehmegung. Dann hu mer gesot, komm mir mir proposéieren einfach déi Tax do ofzeschafen, da brauche mer hu mer manner administrativen Opwand an et mécht net vill, net wierklech näischt aus an der an der Keess, ass minimal. Jo, Carole. Et ass just d'Fro, an ech verstinn dat esou, et ass vläicht net onwichteg de Veräiner dat ze soen, wann et d'Tax net gëtt, heescht dat net, datt een net eng Autorisatioun muss froen. Dat heescht, wann een eng Tombola mécht, muss ee weiderhin eng Autorisatioun bei der Gemeng froen an et kann een net, well et keng Tax gëtt, dat ouni Autorisatioun maachen. Dat ass, dat ass ganz, ganz richtig. Mir hunn e ganz Koup Saachen, déi s de muss ufroen. Awer et ass eben net, datt alles, wat s de ufrees, och muss bezuelt ginn. Dat war iwwerluecht, well dat eben. Verwaltungsopwand ass an dat fir dat e bëssen ze opzefänken, mee dat letztendlech mécht dat kee Sënn. Du misst dat ganz aner Präisser fannen, mee dat mécht kee Sënn fir déi dote Saachen. Natierlech, also d'Veräiner mussen natierlech ëmmer déi dote Saachen ufroen an mee just se kréien keng Rechnung, se kréien dann eng Genehmegung an dann ass et gutt ouni Rechnung. Ok, da géif ech proposéieren déi doten Tax ze annuléieren. Wien ass domatten d'accord? Ass och unanime. Merci. Informatioun, Dir hat vum Patrice Datumer geschéckt kritt. Mir hunn forcément nëmme bis de Juni Datumer proposéiert. Déi aner loosse mer, kucke mer, déi maache mer eréischt dono oder mir oder egal, da gëtt en aneren drécken. Et ass elo just nach een Datum derbäi komm, de sechste Mäerz. Ech weess net, wéi dat, ah jo, dat ass Wéinst dem PAG. PAG sinn eng Kéier Reklamatiounen, opgrond, no eisem zweete Vott sinn eng Kéier Reklamatiounen vun Leit eng Kéier un d'Ministesch gaangen. D'Ministesch huet eis dat eng Kéier zeréckgeschéckt. Mir kucken eng Kéier mam eisem Planungsbüro déi Reklamatiounen duerch a mir hunn 3 Méint Zäit fir dat, an da musse mer nach eng Kéier e Vott huelen an dofir, a fir an deem Delai ze sinn, muss mer do nach de 6. Mäerz, deen nach en zousätzleche Gemengerot zu deenen, déi d'Patrice scho gesot huet, dat ass nach en Supplementairen. Voilà, dat ass. Soss hu mir keng Informatiounen. Ben? Och net? Nee. Okay, da komme mer zu de Froen. Ech mengen, Dir waart déi Éischt. Jo, merci. Ech kommen dann och direkt zu eiser éischter Fro. Do geet et ëm de Parking Rue des Merciers. Dat ass dee klenge Parking bei der Museksschoul. wou mer e puer Froen hunn. Éischtens emol zu der Capacitéit vun deem Parking do. Déi Perte sinn ëmmer zou, do kënnt een eigentlech esou als normal Stierflechen net drop. Dee gëtt jo vun der Museksschoul Trifolion, awer och vun der Gemeng genotzt. An dat heescht, wéi, wien huet do aktuell, dat ass eis Fro, Accès zu dësem Parking? Hunn alleguerten d'Mataarbechter vun der Gemeng Accès zum Parking a wann net, op wéi enger Basis an no wéi enger Prozedur ginn déi Parkplazen zwëschen de Mataarbechter op der Gemeng verdeelt? An dann war eigentlech vun eis gefrot, vue dass dëse Parking ee vun den zentraalste Parkingen an Iechternach ass, wier et do net méiglech dëse Parking och fir Visiteuren opzemaachen, op mannst während de Stonnen, wou d'Gemeng oder wou d'Musiksschoul dëse Parking net notzt? Jo, du hues dat richteg. Du hues eigentlech scho fir d'éischt d'Äntwert ginn, dunn hues du d'Fro gestallt, fir wien ass et. An u sech, dat ass effektiv, ass, ass et fir d'Gemengepersonal, d'Enseignante vun der Musekschoul an esouguer och, jo, d'Harmonie hues du jo och nach do stoen, déi dee Parking benotzen. Awer net nëmmen, dat ass och nach den Trifolion. Dat heescht, je nodeem wéi eng Programmatioun am Trifolion ass, dann hu mer Fernlaster oder déi, déi do dat ganz Equipement matbréngen, déi och dohinner fueren oder, oder Bussen, en Tournéesbus an esou weider. An duerfir, dat erkläert, dat ass och eigentlech schonn d'Äntwert op, op deng Fro, datt mer net kënnen opmaachen, well soss hu mer déi dote Méiglechkeet net, respektiv mir kréien, wa do privat Autoen op eemol stinn an do ass am Trifolion eng, eng, eng Veranstaltung, déi, déi déi Parkplaze brauchen, dann hätte mer déi net méi. An dat ass e ganz wichtege Parking fir, fir den Trifolion. Do huet all, jiddwereen, wéi gesot, vun deenen, déi ech gesot hunn, hunn do Accès. An no wéi engem Prinzip? Dat ass de Prinzip first come, first served. Dat heescht, et sinn a 25, theoretesch 25 Autoe kënnen doranner goen. Mä mir setze se dann awer och esou, datt déi Autoen och zougesat sinn. Mir wësse jo dann, also déi Gemengeleit, déi hei an der Verwaltung schaffen, déi setze sech géigesäiteg zou, mä déi wëssen awer och, wéini deen anere fortgeet, soudatt mer esou vill wéi méiglech Autoen erakréien. Dunn hu mer nach e bëssen Steng vu Patrick Ebay, déi den ehemolegen Direkter vu Sites et Monuments gesammelt hat a wou mer mat jëtzegen Sites et Monuments gesot huet, déi solle wann déi Steng ewechhuelen. Wann déi ewechkommen, dann hu mer nach, kréie mer nach e bësse méi Parkplazen dohinner. Also mir sënn elo net wierklech begeeschtert fir dee fir de Public opzemaachen, well en plus ass en Wa mer giffen do e Parking public maachen, giff dann och méi Trafic do generéieren. Dat heescht, mir zéien Autoen doranner op där enger Säit. Op där aner Säit ass de Parking och net terribel beliicht. Dann, wann en öffentleche Parking wär, missten en besser beliichten. Dat ass eng Fro vu Sécherheet an dat si mer eigentlech elo à court terme net wëlles do ze änneren. Déi zweet Fro, dat ass eigentlech, gehéiert zum Dossier vun der Petite Marquise. Mir hu schonn öfters driwwer geschwat, oder Dir hat eis informéiert, dass eigentlech de Schäffero, de Schäfferot probéiert, mat de Virbesëtzer vum Gebai ënnert dem, also ënnert den Ausgruewungen. eng Léisung ze fannen, fir aus dem initialen Akt erauszekommen, respektiv déi mensuell Payementer ze stoppen. Mir hu schonn e puermol hei driwwer geschwat. Kënnt Der eis do informéieren, ob et elo Neiegkeeten an deem Dossier ginn? Well mir waarde jo alleguerten do e bëssen op eng Evolutioun. Jo, mir hunn dat gemaach, wat mer gesot hunn. Mir hunn där Persoun oder deene Persounen gesot, datt mer dat esou wëllessen. A mir hunn hinnen zwou Propose gemaach, och wat mer hei am Gemengerot gesot hunn, entweder finanziell eng Entschiedegung oder en Echange oder en anert Haus en échange, wat eben och fir déi selwecht Zwecker kënne benotzt ginn, wéi dat, wat dat Haus do war. Doropshi krute mer eng Géigepropos vun hinnen, déi fir eis net akzeptabel ass a wou mir, wou eisen Affekot erëm hinnen erëm geschriwwen huet, mir wären domat net d'accord a mir géifen awer eng Kéier op déi Propos zréckkommen, déi mer gesot hunn, a wann net, da musse mer dat vun enger drëtter Persoun tranchéiere loossen. Yves, just eng kleng Zousazfro, well ech weess net d'Detailer vum Dossier, mee ech weess just, oder et ass un eis erugedroe ginn, datt anscheinend déi Virbesëtzer, datt do e Rapport gëtt vun deenen Diskussiounen mam Schäfferot, déi sollten un d'Conseiller kommen. Ech sot elo, mir kruten déi net. Also gëtt et dat? Also wann net, et ass elo net onbedéngt, datt mer et muss kréien, mee eventuell, ob een, voilà, wann et esou ee gëtt, ob een dat eventuell kéint kéint als Conseiller vläicht matgedeelt kréien oder, voilà, oder ob et vläicht esou een net gëtt, ech weess et net, dat kanns du eis soen. Do gëtt et Dokumentatiounen, mee dat ass definitiv huis clos an ech ginn déi Saachen net gären eraus. Ech hu just, ech hu just eng Fro heizou elo. Ok, momentan ass jo dat bëssen dat Pingpongsgespills elo. Bezuele mir elo nach virun oder hu mir momentan déi Mensualitéiten elo gestoppt? Bis mir deen, dee Kontrakt opgeléist hunn, bezuele mir weider. Dat heescht, mir hunn elo nach dëse Mount nach weider bezuelt an maximum deen nächsten an dann awer net méi. Do ass einfach elo déi, déi juristesch Delaien, déi elo nach spillen an dann, da musse mer kucken, wéi et weidergeet. Also da bezuele mir definitiv net méi. Voilà, da just eng Kéier eng Nofro par rapport zum, am leschte Gemengerot hate mir jo gefrot, wéi mer stinn zum Freedefeier. Do war am Gemengerot gesot ginn, datt et net Verbuede wier. Dono ass d'Informatioun jo awer dunn nokomm, datt et un rtl mësständlecherweis kommunikéiert gi wär, datt et awer verbuede wär. Dunn ass eng Kommunikatioun erausgaangen, ech mengen et war iwwert de Stadtmarketing, wann ech mech richteg erënneren, dat ass dunn erëm zréckgesot ginn. Voilà, do wollte mer einfach elo eng Kéier erkläert kréien, Wat et elo mat, firwat dass do déi widderspréchlech Aussoen, wou dono gesot ginn ass, dann ass et ebe verbueden, an wéi ass et ofgelaf, Silvester? Kënnt Der eis do eng Kéier Prezisioune ginn? Jo, dat, esou wéi ech et am letzte Gemengerot gesot hunn, ass et. Ech hat gesot, mir hunn e Polizeireglement, wou dat drasteet, wéi dat ze handhaben ass, a mir halen eis dodrun. Dono ass effektiv irrtümlecherweis en Dokument erausgaang, wat widderspréchlech war. Du hu mer dat awer do korrigéiert. Also Mir hunn e Polizeireglement, dat steet dran an esou. Oder mir, ech hat och an der Gemeng gesot, wann dat net gutt ass, da muss de Gemengerot soen, mir mussen eist Polizeireglement änneren. Voilà. Mir haten elo net méi spéit wéi de Moie mat Récksprooch mat, mat, mat der Police a si hunn eis bestätegt, datt et dëst Joer ganz roueg gewiescht wär. Also net nëmmen hei zu Iechternach, mee generell roueg gewiescht wär. Do war wesentlech manner Freedefeiere wéi an der Vergaangenheet an dat ass jo dann och gutt esou. An dat heescht da fir d'Zukunft, wa mer net, wa mer wëllen, datt et verbueden ass, muss mer am Laf vum Joer dat Policereglement misst dann geännert ginn. An do, du has gesot, dat wär mat anere Gemenge ronderëm Iechternach, wär dat deemools e Konsens gewiescht. Dat heescht, do ass awer ni méi mat deene Gemengen, also Wéi laang ass dat hier? Kanns de mer dat soen? Also, Dat Policereglement ass eng ronn 3 oder 4 Joer hier, 4 Joer. wou mir mat deenen, déi, déi Buergermeeschteren aus dem Kanton Iechternach zesummesutzen, souguer doriwwer eraus, ech war och nach mat Jonglënster zesummen, an war, wou, dat war e bëssen eng Demande vun der Police, wou se gesot hunn, et ass fir eis schwiereg, wann op all Grenz vun enger Gemeng op eng aner en aner Règlement de police ass, wat wat verschidde Litigen ass, wär si vill vill méi einfach, wann et uniform, an do hate mer dat eben esou esou gestëmmt. An ech mengen, dat ass dat ass net schlecht, dat Reglement, wat mer do hunn. Ok, Merci. Dann eng véiert Fro zum Héichwaasser. Ech mengen elo dëse Weekend si schonn erëm Leit zu Iechternach, déi e bësse Panik kritt hunn. Et ass jo elo net esou schlëmm komm, oder soe mer, mir sinn an enger Normalitéit fir dës Zäit vum Joer. An dofir wollte mer awer froen, Wéi wäit sinn déi privat Stéit, déi vum Héichwaasser betraff waren, finanziell vun der Gemeng bis elo ënnerstëtzt ginn, fir Preventiounsmoossnamen ze ënnerhuelen, respektiv entspriechend Transformatiounen an hiren Haiser virzehuelen? A wéi wäit huet d'Gemeng iwwer déi leschte Méint mat de betraffene Stéit Kontakt opgeholl, fir preventiv Mesuren ze diskutéieren? Och déi Fro war schonn eng Kéier hei an och deemools hat ech gesot, datt mer mat, souwuel mat EPI wéi och mat Schréider Associés an Diskussioune sinn, respektiv hinnen den Optrag gi fir dat dote Wandschir fir eis auszeschaffen. A mir hunn awer dat Dokument nach ëmmer net fäerdeg. Dofir hu mer och do nach näischt gemaach. Dat dauert éiweg laang a wann s net hannendru bleifs, geet einfach net virun. Gutt, merci. Meng fënneft Fro, Meng Fro war schonn eraus, wéi ech d'Informatioun kritt hunn, dass do schonn e bëssen eppes am Lafen ass. Mee trotzdem, fir et vläicht elo hei awer eng Kéier unzeschwätzen, well et net onwichteg ass, Den zéngten des zéngten am Gemengerot hate mer eng Motioun vun deene Gréngen, déi duerchgaangen ass, wou mer gefrot haten, fir d'Net-Lëtzebuerger ze informéieren iwwert d'Wahlrecht an ze motivéieren, natierlech sech op d'Wielerlëschten anzeschreiwen. Dee Moment war gesot ginn, datt eng Biergerversammlung am November virgesinn wier. Mengens Wëssens ass awer do näischt geschitt. A wou a wéini ass kommunikéiert ginn? Am leschte Gemengebuet war elo nach näischt. Ech hunn awer gesinn op der App, do gëtt et kommunikéiert, mee et fënnt een et ganz schlecht. Dat heescht, an den Aktualitéiten ass et dran. Ass do drun ze denke vläicht, fir elo am, wou d'Wahle méi Thema ginn, ob een dat vläicht op der App aneschtes visibel mécht? Dat ass emol Einfach just eng Fro. An dann den 18 Mäerz, dat ass samsdes, ass en nationalen Dag vun der Aschreiwung virgesinn. An do krut ech elo d'Informatioun, dass, mengen ech, d'Kommissioun awer dru schafft. Ass dat richteg, ne? Voilà, mécht Iechternach do mat, dann ass dat jo dann richteg. A wéi mer eis do organiséieren. Also d'Biergerversammlung am November, also ech weess net, ob mer gesot hunn, datt mer eng Biergerversammlung géifen organiséieren. Ech weess just, datt mir eng Journée des nouveaux arrivants oder Forum des nouveaux arrivants, dofir soen ech, also ech weess net, ob mer elo wierklech explizit vun enger Biergerversammlung geschwat hunn. Dat misst ech einfach elo kucken. Wa mer dat gesot hunn, dann war dat net esou gemengt, well mir haten, mir soten, datt deen Moment, wou mer vläicht e Kick-off-Event kënnen hunn, dat sinn genau 6 Méint virun de Wahlen, da musse mer domadder ufänken. Déi, dat Ganzt gouf dann an der Commission vum Pakt vum Zesummeliewen nach eng Kéier diskutéiert, wéi mer dat vill méi lieweg sollen dobausse kommunizéieren. An du hues, an du hues de Recht, dat kënnt elo am nächste Gemengeblat, ass e Questionnaire sur la communication, well mir haten dann en Aarbechtsworkshop an där Kommissioun dann, dann eng Kéier gemaach, fir ze kucken, okay, wéi eng Themen kéinte mer elo nach eng Kéier beliichten virun de Wahlen, wat, wat, wéi kommunizéiere mer? An do ass eeben zum Konsens komm, dass mer iwwert d'Kommunikatioun missten méi kucken, wat, ob mer op méi Sprooche mussen informéieren, wéi mer un eis Bierger kommen. An esou e Questionnaire geet elo un all Bierger eraus duerch, am Gemengeblat, du hues elo och gesot, an der App muss mer dat e bësse méi visibel erasetzen, mee mir wollten ofwaarde bis dann de Gemengeblat do ass, dass mer soen, hei voilà, mellt Iech do un. Dat, ech mengen, dat ass 5 Minutten, wou s de verschidde Saache kanns ganz aschreiwen, fir, also uklicken oder eeben zeréckschécks op, op d'Gemeng, wou mer da kënne kucken, okay, wéi gëtt mat mam Bierger kommunizéiert a muss, a kënne mer do verschidde Saachen adaptéieren zum, zum Wahlrecht awer och elo. Awer. Zum Dag vun der Aschreiwung, do do maache mir mat. An déi awer de ganze Programm ronderëm deen Dag gëtt elo nächst Woch an der Kommissioun nach eng Kéier affinéiert. Mir hu gesot, hei mir brauche e bësse méi Elementer, fir och den den Fraktiounen, déi hei um Dësch sinn, eng Kéier ze informéieren, wéi esou en Dag kéint ausgesinn, fir datt Dir Iech vläicht och do kéint aschreiwen, fir do matzemaachen. Dat wär en Dag, wou mer dann wierklech sensibiliséieren, fir eben um Wahlrecht matzemaachen, well et eben nach ni esou einfach war, fir, fir do matzemaachen. An dann ass, dass mer dann e Moien virgesinn, wou mer dann jidderee vläicht e Stand huet, wou mer dann de Wieler oder deen, deen nach net ageschriwwen ass, fir do e bësse méi Reklamm ze maachen. Dat wär den 18. Mäerz, awer dee, dee ganze Programm a wéi esou en Dag ausgesäit, kënnt nach op Iech duer. Et ass just, dofir sot ech, dass samsdes, a wann ech richteg verstan hunn, iwwert de Ministère de l'Intégration ass do schonn och dann dee Moment gefrot, dass Gemengen, also Service, dass de Gemengenservice, dass se sech kanns deen Dag digital iergendwéi, dat heescht do muss ee kucken, wéi dat organiséiert, mee dat leeft jo dann, also dat ass. Mir sinn hei am Kontakt fir ze kucken, wéi mer dat am beschten op d'Bee setzen, physesch. Digital, also wéi et einfach gewënscht Konkret ass ee Beamten, deen dee Samschdeg Moien hei um Büro schafft an dat mécht, jo, jo, dass mat deem schwätzen, dat ass an der Rei. Ok, merci. Just eng kleng Nofro zu deem heite Sujet. Ech hunn nämlech gesinn, dass eng vun eisen Nopeschgemengen e Bréif scho ganz fréi am Hierscht erausgeschéckt hat, fir am, deen un alleguerten d'Leit gaangen ass, déi auslännesch Communautéit gaangen ass, déi nach net ageschriwwen sinn, fir se eben ze encouragéieren, se anzeschreiwen. Ech denken, dass een dat als Gemeng Iechternach och sollt maachen. Ech fannen et esouguer méi interessant, wann een dat elo an deenen nächste Méint mécht, well dat am Hierscht nach e bësse wäit ewech war, wou d'Leit dann awer schonn matkréien, dass, dass d'Wahlen elo ustinn an dass een da vläicht och deen een oder deen aneren motivéiert kritt, fir sech anzeschreiwen, well mir hätte jo gären, dass d'Leit, déi hei zu Iechternach wunnen, och um demokratesche Prozess deelhuelen. Doduerch, am Numm vum Gemengerot, kéint een esou e Bréif och un d'auslännesch Matbierger erausschécken. Ech hunn esou e Modell gesinn. Mir haten awer just geduecht, wa mer dat am Oktober maachen, ass dat vläicht e bësse fréi, dass mer dat elo no der Fuesvakanz eng Kéier erausschécken, mee dass mer dann awer och iwwer eis Kanäl, déi mer hunn, awer méi oft dorop méi opmierksam maachen. Ech mengen, d'Leit kënnen da bis 19 Abrëll sech aschreiwen an do solle mer einfach kucken, wéi mer am beschten do kommunizéieren, dass, dass mer awer d'Leit do erreechen, wou, wou se ebe sinn. Jo, awer maache mer. Jo, entschëllegt, wann Der mer just erlaabt, et de Weekend ass, hunn ech eng Mail kritt wéinst engem Benefizconcert, fir ze froen, anscheinend krut de Schäfferot do och eng Ufro vun engem Subsid. Ech weess net, ob deen elo net mat Zäit erakomm ass, well en net um Ordre du jour stoung, oder ob dat Eppes ass, wat Der nach net wollt huelen, mee ech wollt et just als Informatioun weiderginn, dat ass den drëtten des Drëtten am Trifolion fir Mir wëllen ons eis Heemecht weisen. Dat heescht, ech wollt et elo just eng Kéier gesot hunn, well ech wierklech perséinlech ugeschwat gi sinn dorobber an ob mer kënne Reklamm dofir maachen zu Iechternach. Ech hunn déi Mail effektiv kritt an an der Mail stoung, géif och nach per Post erakommen an ech hätt vläicht net sollen op de Bréif waarden. Nee, de Problem ass just, mir hu kee Gemengerot méi virdrun. Dofir hunn ech mer elo erlaabt, et elo eng Kéier hei unzeschwätzen. Jo, ech mengen, datt mir als Schäfferot dat do kënne maachen an dann dono an den nächste Gemengerot dann, jo, jo. Jo, mir hunn do nach eng Kéier, wou den François Bausch kënnt, do kéint een dat eventuell och mathuelen. Ech hunn effektiv d'lescht Woch dee Mail kritt, ech hunn e kritt perséinlech an ech hunn, ech muss, dat ass net esou laang hier an ech kënnt warscheinlech och als, als Bréif Also ech hunn en de Samsden den Owend kritt, de Mail, dat heescht e wäert zesummen erausgaange gewiescht sinn, mee well ech et elo am Kapp hat an ech hat dem Carole virdru gesot, du sot ech, da kënne mer dat awer kuerz. Mir hunn um 13 hu mer kee grousse Gemengerot, hu mer jo déi Aarbechtssëtzung, do wollten awer Ee Punkt, da kommt dann en zweete Punkt, esou eppes kënne mer schnell mat duerchhuelen. Merci. Okay, mir hunn och 5 Froen virbereet. Deen éischte betrëfft d'Schleesschen, wou eisen Informatiounen no Servior géif un engem Ausbau plangen. Do wollte mer u sech nofroen, ob Servior schonn un Iech als Schäfferot erugetrueden ass a wat do genee geplangt ass, wann eis Informatiounen da stëmmen. Also Servior ass scho ganz laang am gaang ze plangen. Do war ech, also schonn esou laang hier, datt ech eng Kéier mam Änder, wéi den Änder Schäffe war an ech Schäffe war, war eng Kéier bei Servior. Do ware se schonn um Plangen a si waren och schonn, schonn etlech Mol hei am Schäfferot an et ass ëmmer eppes aneschters, wat se plangen. Ech hoffen, datt se iergendeng Kéier wëssen, wat se wëllen. Mir haten och schonn zwee Alternativterrainen fir se gesicht, well effektiv de D'Problematik ass dat, datt se jo d'Schleeschen an d'Belle-Vue hunn an déi zwee Haiser architektonesch problematesch sënn. D'Schleeschen zum Deel ganz aalt Gebai an dann en neit Gebai, an datt se méi effikass kinnte schaffen, wa se an engem an engem ganze Gebai sinn. Dofir hat Servior och viru Joren, dat ass och scho ganz laang hier, Terrainen beim Schleeschen kaf an do waren se awer. Entsat, wéi se dunn nom Kaf erausfonnt hunn, datt e PAP dorobber géif leien. Dat ass am Krötepudel, heescht dat, deen Terrain. A letztendlech mengen ech, war dee letzte Stand, dee mir wëssen, dat ass awer och schonn e bëssen hier, ass dat, datt se effektiv do wëllen en Ausbau maachen. An do hu se awer natierlech och d'Problematik, datt do och vum Klassement an a vum PAP, an dat hat mir hinnen och alles gesot, a mir ënnerstëtzen se an egal wéi eng Richtung se ginn, mee si missten sech iergendwann eng Kéier decidéieren, well am Kader vum PAG hu se jo och reklaméiert, souwuel Souwuel ënnen bei der Belle-Vue hu se reklaméiert mam PAG, wéi och beim Schleeschen. Do soen ech mer och, ma jo, Dir kënnt och géint alles sinn, awer an näischt wëlle maachen. An iergendeng Kéier musse se awer wëssen, wat se wëlle maachen. Also ech, de letzte Stand, de letzte Stand, wou, wou mir mat hinnen ze dinn hunn, dat war am Kader vum PAG, d'Reklamatiounen. Duerno hu mer näischt méi vun hinnen héieren. Ok, déi zweet Fro, déi betrëfft d'Héichwaasserschied un der Vitry-Schoul. Mir hunn dat virdrun effektiv och schonn ugeschwat. De Rez-de-chaussée vun der Vitry-Schoul ka säit dem Héichwaasser 21 net méi genotzt ginn an et sinn och technesch Installatiounen, wéi notamment e Lift, ausser Betrib. An do wollte mer eng Kéier nofroen, wéi eng Expertisen entretemps an deem Kader gemaach gi sinn, wéini dass se gemaach gi sinn a wéi eng Konklusiounen aus dësen Expertise gezu gi sinn, notamment och wat d'Käschte vun enger Astandsetzung vun der Schoul ugeet. Datt de Lift ausser Betrib ass, ass net richteg. Dat hat mer nogefrot. De Lift, dee funktioniert. Dee war eng Kéier emol ausser Betrib an ass awer direkt dono reparéiert ginn. De Lift funktionéiert. Dat heescht, alles, wat an der Vitry-Schoul ass, funktionéiert. Dat ass just, datt de Rez-de-chaussée am Moment net, net exploitéiert gëtt. Dat heescht, keng Schoul huet, mee de Rescht vun der Vitry-Schoul funktionéiert. Dat heescht, déi Klassen, déi do dranner sinn, kënnen ganz normal do Schoul halen. Am, am Kader vun, vum Masterplan Gare ass Eise Planungsbüro Schréider Associés plus eis Architektebüroen, déi zwee, deen een eben fir déi nei Schoul, d'WWW-Plus-Schoul, an deen anere Büro, deen den Optrag kritt huet fir d'Sportshal mat der Schwämm, sinn déi alleguert, allen 3 sinn se um Gaang, fir genau dat doten ze kucken an ebe genau ofzeweien, wat elo mat der Vitty-Schoul soll geschéien. Dat ass awer nach net ofgeschloss, mee déi hunn deen Optrag an déi schaffen, déi schaffen dodrunner, well dat, well dat letztendlech e ganzen Domino ass an alles do zesummenhänkt. An do kréie mer esoubal, also, an do hate mer elo effektiv déi, déi letzt Reunioun, déi war net onwichtig, dat war mat der, mat der INPA, also mat dem, dem ale Site, Site des Monuments, well mer jo och do, egal wat mer do maachen, och Vitreschoul ausbauen, Wa mer d'Viteschoul ausbaue géifen, also renovéieren an ausbauen, da misste mer e Stack drop maachen, dat heescht, et gëtt nach méi héich. An da si mer awer direkt erëm erëm an der, an dem Aspect visuel vun, vun, vun der Orangerie. An do soll jo och en L dru kommen. An dat war, dat war eben genau déi letzt Reunioun, déi mer elo mat hinnen zesummen haten, dat war mat INPA, fir hinnen ze soen, hei, wéi gesitt Dir déi dote? Well letztendlech brauche mer do Genehmegungen, egal wat, wat mer a wéi mer do maachen. An do hate mer eben all d'Varianten dohinner. An Do solle mer a sech vun deenen e Retour kréien, respektiv do war nach eng Reunioun an der, an, an mat der Cosimo war nach ugesot ginn. Also wa mer, wa mer dee Retour hunn, da komme mer mat der Konklusioun hei an, an de Gemengerot. Dat ass, dat ass also um, intensiv um Lafen. D'Fro war och haaptsächlech par rapport zu den Expertisen, déi gemaach goufen am Kader vun de Schied. Mee déi Expertisen, déi goufe jo ganz am Ufank och scho gemaach, wéi de Gesamtmontant och par rapport zu den Assurancen, mengen ech, determinéiert gouf. Oder sinn do schonn e puer Expertise gemaach ginn oder ass dat dote elo wierklech do de Büro an den Architektebüro, déi elo geziilt heidrobber, heidrobber schaffen? Also dat, dat ass elo, do sinn elo zwou Saachen, déi matenee falen. Dat sinn, dat eent ass, ass d'Schied, dat ass, dat ass chiffréiert, dat ass Héichwaasserschied. Dat anert ass den Ausbau an d'Instandsetzung. D'Problematik vun, vun der Vitry-Schoul ass a bleift, datt se schwéier behënnertegerecht ass, wann se net de Lift vu bausse benotzt. An dat ass eigentlech net méi esou gewënscht, well deen ass jo exter, dee muss extra opgespaart ginn, deen ass jo net am, am Gebai. An datt och den, de Podium, deen elo tëschent der Vit, de Vitrys-Gebai an de Würth-Gebai, dat ganz aalt Gebai, do ass jo deen Déngen extra gemaach ginn, dee kënnt jo eigentlech ewech. Dat heescht, datt mer eigentlech nach méi Trapen hunn. Kënnt derbäi, an dat huet näischt mat dem Héichwaasserschutz ze dinn, huet einfach mat, insgesamt mat, mat der Alterung vun der, vun der Schoul ze dinn, dat sinn all déi holze Fënsteren, déi missen alleguerten erneiert ginn. An, a wéi gesot, et muss, et muss. vergréissert ginn an d'Klassesäll an och d'Technik an der, an der, an der Schoul ass, entsprécht net méi den haitege Standarden. Dat heescht, do misse ganz Koup Saache gemaach ginn an deen, an déi ganz Dénger, souwuel d'Problematik vun, vun dem Héichwaasser plus eben dat op de selwechten Niveau ze bréngen. Et huet scho gewäert, datt mer zwou Schoulen hunn, eng nei, déi no, no, no alle Kritären entsprécht an eng aner, déi, wou mer Schwierigkeeten hunn, déi Kritären ze maachen. An dat gëtt alles ofgewien an, an, an ofgerechent. Da muss ënnerm Stréch steet et e Montant X bei deem engen an e Montant X bei deem aneren. An dat muss, muss dann dem Gemengerot duergeluecht ginn an, an dann muss de Gemengerot opgrond vun deenen Dénger soen, hei, okay, mir maachen déi do Optioun oder déi do Optioun. Déi drëtt Fro, déi betrëfft de Mobilier an der Haler Gaass. Do sinn nei Bänken elo viru viru Kuerzem installéiert ginn, wat mir als DP begréissen, well mer dat och e puermol gefrot hunn. Et waren e puer Diskussiounen ëm d'Emplacementer vun de Bänken, déi och a priori och vun enger Plaz op déi aner verréckelt goufen. Dofir wollte mer nofroen, wéi déi Plazen, wou d'Bänke stinn, definéiert goufen. An ob se op Gemengen oder privat Terrain stinn, a wa se op privat Terrain stinn, ob da mat de Proprietären do geschwat ginn ass. Niewent de Bänke sollen awer och nei Poubellen a Vëlosstänner och kommen, dat hate mer och gefrot. D'Fro, Ginn och dës ersat a wa jo, wéini kënnen dës en place gesat ginn a wéi ginn hei d'Emplacementer gewielt, sachant dass voilà, jo d'Pompjeeën och nach ëmmer do mussen duerchkommen, dass een dann op de Säiten awer muss oppassen, wéi een déi Saachen en place setzt. Soll ech? Jo. Ech si mol virun allem frou, dat DP déi Ideeë vun dëser Koalitioun gutt fënnt an och ons drun erënnert, dat mer do solle weiderschaffen. Nee, dee fannt déi Saache jo gutt, déi mer maachen. Jo, ech weess et net esou richteg, vu weem et auskomm ass. Mee bon, nee, mir hunn en, mir schaffe mat engem Programm zesummen, den de SIGCOM. Ech mengen, mir sinn eng vun den éischte Gemengen, déi dee Programm benotzen. Do huet d'Marina Leisen an och verschidde Leit aus dem Service technique hu sech relativ vill Méi gemaach, fir eng Bestandsopnam ze maachen. Dat heescht, mir wëssen a ganz Iechternach, wou d'Bänken an d'Poubellë stinn. Och wou d'Spillplaze sinn, wou d'Steele stinn, wou d'Aschebecheren hinner kommen. Dat heescht, do hu mer elo eng Bestandsopnam gemaach a mir wësse ganz genau, wou mer elo déi nei Saache wäerten hinnersetzen. Do komme lo nach ronn 11 Steelen dës Jar derbäi. Et ass och lo esou, mir hunn lo 3 Steele wou en interaktiven Touchscreen drop ass. Déi sinn um Maart, um Séi an a Kack steet eng. Säit haut funktionéieren déi. Dat heescht, wann der dono heem gitt, kënnt der dat mol testen an ons Feedback ginn. De Feeschter wäert bis de Summer ronn nach 50 weider Bänken an Iechternach installéieren. Mir hunn elo mol an der Haler Gaass ugefaang, wäerten dat elo weiderzéien. Muss ee kucken, bis wouhinner mer elo kommen, mee et ass awer geplangt, fir da ganz Iechternach nei Bänken ze setzen. Dann si mer mat de Vëlosstänneren umgaang a mat de Poubellen. Bei de Poubellen ass et esou, dat mer do och nach mat der Voirie gekuckt hunn. Mir hate mol deen éischte Modell, mir haten d'Voirie awer mat derbäi geholl, well déi déi mussen eidel maachen an déi hunn da gekuckt, vu wat fir enger Säit déi mussen opgemaach ginn, wéi se opklappen. Do musse mer nach verschidden Ännerunge virhuelen an da geet do zäitno elo eng Demande raus fir d'Poubellen, fir d'Vëlosstänneren. D'Poubellen, déi wou Tri ass, wou net alles an een Déng ass, wou méi. Dat heescht, do hu mer verschidde Saachen nach missen eng Kéier nojustéieren. An dann d'Äschebecheren, dat gëtt eng kollektiv Commande, déi gemaach gëtt. Déi wäert awer och elo deemnächst wäert déi dann erausgoen. Voilà, dat ass alles um Lafen an dat kënnt elo. Also eises Wëssens, eises Wëssens ass d'ganz Rue de la Gare ass public. A wann do deen een oder anere mengt, dat wär säint, da muss en eis dat weisen, well esou einfach ass dat net. Dat si Leit, déi behaapten, et wär fréier Trëttoir gewiescht, dat wär hir. Wann et hir Trëttoir gewiescht wären, hätte se och missen dee Moment, wéi d'Haler Gaass nei gemaach gi wier, och dat alles bezuelen, wann et privaten Terrain ass. Mee menges Wëssens ass, huet d'Gemeng dat dote ganz finanziert an do huet och kee geruff, datt mengt. A mir hunn déi Bänken dohinner gesat, wou mir geduecht hunn, datt se am mannste giffen hënneren. A mir stelle fest, an dat hu mer och scho bei de Poubellen deemools festgestallt, jiddwereen hätt gär eng Poubelle, mä wann jiff net bei menger Fënster. Also si hunn, si hunn och um Geoportail alles, alles gekuckt an et ass schonn, onses Wëssens no ass keng Bänk oder esou op e privaten Terrain gesat ginn. Merci och fir déi Äntwerten. Déi véiert Fro, déi betrëfft d'Responsabilitéit vu Kanalaarbechten. Dat ass eppes, wat, wou mir och ëmmer erëm drop ugeschwat ginn, well eisen Ofwaasserkanal jo op ville Plazen awer vereelzt ass an Iechternach. A wann et dann zu Incidente kënnt, stellt sech d'Fro vun der Responsabilitéit, fir Aarbechten um Kanal ze realiséieren. An do d'Fro konkret, Wéini ass d'Gemeng responsabel, fir déi Aarbechten ze maachen a wéini muss de Proprietär selwer dofir opkommen? Jo, dat ass relativ einfach. Op der Voie publique ass natierlech d'Gemeng zoustänneg an um Privatterrain ass natierlech de Proprietär zoustänneg. Dat ass ëmmer esou gewiescht. Dat ass och an engem Reglement, dat ass Règlement de la canalisation vu 2002, ass dat ganz genau beschriwwen. Do sti vill Saachen dran an dat ass an sech den Artikel 8, pardon, 11, deen dat dote genau regelt. Wann iergendwéi an der Strooss iergendeppes futti ass, ass selbstverständlech ëmmer, ëmmer d'Gemeng responsabel an déi mécht dat och. Mee an der Vergaangenheet, all Kees wann e Problem mam Kanal war bei engem Privaten, huet sech erausgestallt, datt et um Terrain vum deem Private war. An da muss hien, dat ass einfach, mir, mir leeën den Uschluss an d'Strooss an an dann vun der Strooss zéis du däin Déngen op, an soubal en op dengem Terrain ass, bass du responsabel. A meeschtens geschinn do Dénger. Sollt awer elo eng Kéier een do opmaachen a gekuckt hunn an an dat ass net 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 säi Feeler, mee eise Feeler, dann selbstverständlech komme mir da fir fir d'Käschten op. Mee letztendlech ass et esou, een deen Problemer mam Kanal huet, dee muss mol fir d'éischt mol bei sech kucken, ob en net op sengem Déngen ass. Mir ginn net, mir kënnen och net op privat Terrain opmaache goen, mä respektiv wann een e Problem huet mam Kanal, da gi mir eigentlech fir d'éischt gi mir mol mat der Kamera duerch d'Strooss déngen, da kucke mer eng Kéier mat der Kamera, ass do eppes? A wann do eppes ass, da kucke mir dat ewech ze kréien. A wann dat dann sech net gëtt, da muss letztendlech iergendwann eng Kéier muss de Privaten eng Kéier bei sech eng Kéier kucken, wou do den Déngen ass. A wa sech bei deenen Aarbechten dann eng Kéier erausstellt, datt trotzdem eppes bei eis ass, dann iwwerhuele mir dat och nach. Dat ass de Prinzip an do fuere mer eigentlech ganz gutt. An déi lescht Fro, déi betrëfft den Iewescht Krunner Wee. Dat ass e Wee, deen awer mëttlerweil an engem relativ schlechten Zoustand ass. Bon, do fuere, do fiert zum Beispill den, de Poubelleswon fiert uewe laanscht, wann d'Poubellen opge, also opgeraf ginn. Wéi gëtt dëse Wee ënnerhalen, respektiv gëtt do envisagéiert, déi, déi Lächer, déi awer do sinn, mat Sand zouzemaachen? Jo, also jo, dach, dat ass e Sandwee, dat ass kee, dat ass kee Makadamm, dat ass einfach e Sandwee. Dat ass e Bëschwee, jo, dat ass den ieweschte Krunner Wee, ne, deen, deen, jo, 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 muss oppassen, mir sinn an der Zone verte, da kënnen do net egal wat maachen. Mee grondsätzlech, déi, wann do, wann do Lächer sinn, dann flécke mer déi, kucke mer derno. Do waren effektiv déi Zäit, wéi d'Krunn nei gemaach ginn ass, do ware jo och vill Autoen do derduerch gefuer, do war e ganz schlecht. An dono, wéi déi Aarbechte fäerdeg war, ass dee ganze Wee och ganz nei gemaach ginn. Déi war also an d'Lächer alleguerten ausgebessert ginn, also kee richtege Wee méi. Awer et wonnert mech elo e bëssen, datt, also ech ginn och alt do spadséieren, ech hunn do net esou als dramatesch empfonnt. Et ass, et ass keng Strooss, et ass net fir mat engem Auto derduerch ze fueren, et ass fir do ze trëppelen. Dat ass och, mengen ech, net de Lamesch, dee reklaméiert, wann do e bëssen e Lach ass. Et sinn éischter déi, déi mat Privatautoen onerlaabt derduerch fueren, well dat ass eigentlech net en Déngen. Mee wann, wann do e Lächer ass oder wann een e Problem ass do, da kucke mir derno an dann da kucke mir déi, déi, déi Unebenheeten och erëm eben ze maachen. Awer. Ja, also Kutsch, mat der Kutsch ass d'selwecht wéi mam Rollstull, also si verschidden Dénger effektiv och Bëschweeër sinn heiansdo do, do si se schwiereg do, dat ass wouer, dat ass, dat verstinn ech, jo. Mat Rieder, ja. Mir awer extra Weeër fir mat. Do hu mer een, do hu mer ee Wee extra gemaach, mat, mat vill Opwand, mat vill Opwand hu, ja, do hu mer extra ee Wee behënnertegerecht gemaach, wou mer dann och, dat wéi, wéi op Paulsplatte ze kommen, hu mer och deen, deen, den Ausgangspunkt och Behënnertegerecht gemaach, dat hu mer och, dat ass, jo. Autoe sollen net do fueren, do bleiwen ech derbäi. Dat ass keng Strooss. Okay, si mer duerch. Gutt, wann kee méi eppes huet, da soen ech Iech villmools Merci an da wënschen ech e schéinen Owend.